Lai cacawn ding textbook te hna Lai caan an rak kan tuahpiak cang. An rak kan tuahpiak caah 1925 in hin 1964 tiang hi Lai tangli tiang Laica lawng tein an rak cawn. Tinchia zong Laica in, cun math zong khi Laica in, geography zong Laica in, history tamaing kan timi zong khi Laica in kan pale chan ah khan an rak tuah dih. Cucaah cun kan nu le kan pa nih Lai Lai catang li ti zong khi an rak ti. Tang nga paoh khan cun Mirang ca cawn si cang caah Mirang sianginn a kai lai ti kha rak si le an holh zong ah khan mu. Le khi tiang khi kum saupi kha Lairam ah kanmah kan ca tein subject dihlak kha rak cawn a si. Le 1962 in Ne Win nih uknak a van lak tikah kha Lairam te hna i Laica lawng te ca kan rak cawnmi kha Ne Win nih duh lo. Kawl nih influence, Kawl ca nih influence le anmah Kawl nih influence kha Ne Win nih khan a rak i zuam colhmi rak si tikah 1964 in hin 1988 tiang hi ti ko si hi cu subject pakhat lawng in tangli tiang kha rak cawn si cang. Le cucu kanmah cio zong kan van i si le kanmah chan zong ah hin tang cheu in tangli tiang hi subject pakhat in Laica cu kan rak cawn ciomi kha rak si. Le cu subject pakhat i cawnmi cu zei khoi kan thlong ro ti tikah cun ralkap nih aana an van lak tikah 1990 hnulei in hin khakhan duh hoi ti lo. Subject pakhat i sianginn i cawn i caminpuai i Laica caminpuai zong hna tuah ve khakhan duh ti lo. A ruang cu Hakha hrawnghrang ummi Kawl cozah bawi pawl an fale kha Laica an thiam ti lo. Laica an thiam lo tikah tangli an van phit tikah Laica thiammi nih khan an van tei ngai hna. Kha tikah khan an duh lo le Laica hi cawng ti lo sianginn ah nan cawn zong si le campuai i tel hlah seh ti phun khan pakhat dot khat hnu dot khat in khan an van hraw le a donghnak ah cun cawn thai lo ah a tla. Le Lai khuate lei tu ah khin aa zuam khomi paoh nih khin tang hnih tiang hrawnghrang hna khi khua cheukhat an chimh hna. A cheukhat khua cu cozah nih cawng hlah un timi si cang tikah chimh lo zongah khan dan i tat awk ṭhat ti lo tikah cuti cun kan kal le nihin tiang hi cu dirhmun cu kan si. Nihin tiang cu dirhmun kan si le mah le Khrihfabu cio tu nih khan ṭhal caan hna Lai cawnnak kha tuah cio i mah le Khrihfabu cio kha cawnnak hna tuah a si. Kha tikah khati cawnnak a tuah kho lomi kha mi zei an si ti cun Lai khuate pawl khi an si. Lai khuate pawl khi an si le Lai khuate tu hna khi Laica thiam lo deuhmi an tla cang cu tu khi. Le cucu cawnnak ruang khan rak si lo mu. Khakha Laica tuanbia nihin kan dirhmun le nihin zong ah nanmah CBC Khrihfabu zong Laica cawnnak khan nan va tuah ma tuah lo dek nan tuah zong si le Khrihfabu hruainak nan va si ko cu mu. Khati khan kal cio a si timi te kha Laica tuanbia he pehtlai in khan van chim ta ka van duhmi si. Asiahcun atu Laica ṭial ning cawn timi hi a zeidang pi khi si lo i atu cu a ban ah caṭial ning timi te hna hi journalist an ti le journalism an ti le caṭial ning cang cawn hi mu. A hlan i tarin ṭhoh kan timi news te hna ṭialmi, cun cun tarin a ṭhohmi pawl, new agency hna ṭuanmi pawl khalawng nih khan caṭial dan hi cawn phung si le zeicahtiah cu annih kha caṭialtu an si, news te hna ṭialtu an si. Kha tikah kha hna pawl nih khan cawn phung si. Sihmanhsehlaw atu chan ahcun zei thil si ve ti ahcun social media chan a van si tikah aho paoh kha caṭialtu ah kan i cang dih, news ṭialtu zong kan i cang dih. News ṭialtu kan i can dihnak cu nan Khrihfabu thawng pakhat kha siseh law kha Khrihfabu biaruahnak ah thawngthanh hau cang cu. Hmaizarh ah meeting, nubu meeting kan tuah lai ti zongah nubu nih khan nubu hruaitu nih thawngthanh hau, mino zong cu ṭhiamṭhiam. Cun cun Khrihfabu lawng si lo, khua biaruahnak um, tlang biaruahnak um, global biaruahnak um, ke nan telephone i biaruahnak group nan neih ciomi kha van tuak a tam taktak khi si cu mu. Zoh cawk hmanh si lo. Kha group lawng ka si rih lo, Facebook ah caṭial si cang. Facebook ah ca ṭial bal lomi kan um theng lai lo. Kan ṭial bal lo hmanh si le mi a comment bal lomi cu kan um hrimhrim lai lo. Comment tel kan ṭial cu le kha comment ṭial zong kha caṭial si cang. Comment ṭial zong caṭial si cang tikah kan zapi in journalist bantuk kan si viar cang. Kan duh zong duh lo zongah chan nih a van kan chuahhnawhmi si cang tikah kan zapi in journalist phun kan si viar cang tikah ca kan van ṭial tikah van ruah ding tete tu kha tu chun i kan van cawn dingmi timi kha si mu. Le van kal colh ko si law. Awlai ca hi an rak kan serpiak ah hin German German awchuah chirhchan in an rak sermi si. German awchuah le kanmah awchuah hi aa khat bakmi si. Le Laica hi kan awchuah an van tuak tikah hin International Phonetic phun in hi an rak kan serpiak. International Phonetic timi cu vawleicung ca aw chuah ning hoih in mu vawleicung aw chuah ning in hoih in an rak tuah le cucu Mirang anmah British i an hmanmi nakin German he aa naih deuh caah khan kannih zong hi German phun in kan rak kan ti caah atu ah kan fale hna ca kan chimh hna tikah khan a Mirang nih en timi kha a ti chimh hau cun Mirang nih in timi kha e ti chimh hau Mirang nih I in timi kha i ti chimh hau Mirang nih zu in timi kha u kha kha German zong nih an chuah ning ti si. Cun cun ke khi khe kan ti ahcun khe timi ah khan khe a kha ti a hauh cang tikah hi ka lei kan fale cu aw chuah in mu ke si ahcun ka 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 si si ahcun ci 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 di si ahcun da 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 ti bantukin chimh an hauh tikah khan ke ti khe kan ti ahcun kha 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 ti si hnga le kha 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 a kha ti hau cang hnga. Cucaah cun ke tin chimh an hau. Phi zong khi phi ti lo in pi tin chimh an hau. Atu he khan ke han khan in khat ko pi ti hau. Pi kan ti lawngah ka pi timi kha pi i pi tin khan a ra kho. Khi khi a font ruangah nan computer ah khan ka font um lo caah khan a van rawk sual le si mu. T si T T a tang aa dehmi te kha le T zong khi T ti loin T ti kan kan aw kan chuah lawngah khan T E T ti kha va si hnga cu mu. Le kha te kha cu vei ah kan hei theih dih mi khi si ko i sate nih kan fale kan chimh tik hna ah khan van ruah chih awk ti bia khi si mu. Cun hi hi ni rel ning si ni rel ning si le khakha zei ah kan van ṭial tawn ti cun sawmnak te hna kan van ṭial tik cun cun caan te hna khua tonnak khua tonnak 2026 April 26 ah si lai kan hei ti hnga la. 26 timi kha April 26 kha zei ni thla si ti van ṭial duh ah cawn ni khat, cawn ni hnih, cawn ni thum, zarhte zarhpi ti bantuk khat bracket te khan ṭial chih si tawn. Lakha ṭial chih tikah khan cawn ni khat, cawn ni hnih timi kha kan hman tawn mi si caah khan hite hi CACC nih tin kan ṭial lai ti cawn aa tel lai, ni aa tel lai, cun khat, hnih, thum ti kha kal le ol te ko. Khat, hnih, thum, li, nga, cacawn ni khat in cacawn ni nga ni tiang kha aa khat dih, aa fonh lai. A hramthok si paoh kha an zapi zapi na ngan lai, kan ṭhen lai lo mu. Cun zarhte zarhpi kha cu kan hei thiam ciami kha si ko. Khati khan ni kan ṭial tikah tin kan ṭial lai timi kha CACC nih an khiah ning si. Cun hi cu vei ah Laimi nih kan ngei ve ko hei tinak sawsawh khi si ko. Vawleicung pi hmanmi kha January, February timi vawleicung pi nih calendar hmanmi kha hman si ko. Kawl zong nih khin anmah tein thla an neihmi cu um ve ko nak khin Kawl nih thla an neihmi kha an hmang tuk ve lo, anmah lila hmanh nih khin. Zeicahtiah cun vawleicung pi hmanmi kha a fawi cemmi le a fiang cemmi si cah mu le Laimi zong nih kan nei ve tinak ah khan Thangkawng, Nohawng, Vaute, Vaupi, Biangrei, Thlep, Pur, Chiapa, Hniang, Zing, Tho, Sikpar, Dipa timi kha kan nei ve hi tinak khi si ko. Cun ni thla ṭial ning balte ah hin American ṭial ning le British ṭial ning le Lai ṭial ning ti kha um le ni thla ṭial ning ah khan khiti ti a rawkmi te tu kha a fonh ruang a si ti kha van theithiam u law mu. Ti a taw a dehmi te si mu. Ni thla ṭial ning ah hin February ni 20 2022 timi American ṭial ning si. Cun 20th February 2022 hi British ṭial ning. Cun Lai ṭial ning tu cu Laimi kha zeitik ah thlan a chuah ti si ahcun 1975 kum 5 September ni 9 ka chuak ti khin kum kan chim hmasa. Kum kan chim khawh in Laimi cu thla kan chim. Cu khawh ani kan chim caah khan Laimi Lai style i kan ṭial tu ahcun kum a ra hmasa cem lai, khawm am lai lo, February a ra lai, cu khawh in 20 khate kha si ko mu. Khakha CACC nih tin Laimi cu kan ṭial lai ti kha an van timi khi si. Cun Bible rel tikah Mirang nih chapter an timi khi Lai nih dal kan ti. A ban ah inn khan ka dal lai ti bantuk hna kan nei khi mu. La khi bantuk dal khi Laimi nih kan i neih ko caah chapter paoh hi dal kan ti lai, verse paoh hi caang kan ti lai ti khi si le khakha kan neihmi te khi si ko. Le a hme le a ngan ti hi kan kaan rak kan lem ngai cang le a hme a ngan timi cu chapter verse tinak si ti lo cu mu. A hme a ngan timi cu a mirang holh i van leh ṭhan ahcun big le small si hnga cu mu. A bana Mathai big five hei ti bantuk si hnga cu mu. Small 10 hei ti bantuk si hnga le van leh ṭhan tikah kha a si kho ti lo. Cucaah cun Laimi nih kan neih ko caah dal kan ti lai, caang kan ti lai ti ka si le Filipi dal hnih caang linak ti khin rel ding. Cun Korin kuat khat dal thum caang linak asiloah kuat khatnak Korin dal thum caang linak ti bantuk in kan rel lai ti si. Salm tu hi cu hla si caah Salm 120 Salm fung 20 fung 127 caang nganak ti bantuk mu Salm fung 23 caang nganak ti bantuk khan fung in kan rel hmasa lai ti si. Dal te lawng kha dang mi ko dal le fung kha Salm ca lawng ah mu. Le hi cu kan pastor te kha nan biapi ngai. Bible a rel cemmi phung a chim cemmi nan si tikah nanmah nih pulpit cung i hiti te nan hman ah khan cun Khrihfabu dang zong nih khan van zulh le van dawi si ko lai. Le caan hmangtu pulpit cung i caan a hmangtu nih khan khakha vei ah biatak deuh kan van remh khi hau. Min auhnak kha cu kan theih ciami si ko le upa auhnak kha upa kha upatnak in pi le pu tin kan ti lai ti sile pi le pu timi hi khoika in thlari kan khiah lai timi hi a buai ngai a buai thlak ngai tawn. A bana pasal nei lomi kum 50 hna simi khi teh leng kan ti lai maw pi kan ti lai ti kha si. Cun cun tlangval zong mu atu kum 50 tiang nupi nei lomi an tampi cu khi hna pawl te val kan ti hna lai maw leng kan ti hna lai oh sorry pu kan ti hna lai ti kha si la a buai ngai. Sinain CACC nih an timi cu nupi pasal an neih hnu paoh cu fan neih lo zong ah khan an i um bak khan pi le pu ti khan auh si ko seh ti kha si. Cun kum 50 hrawnghrang kum 40 hrawnghrang si cangmi cu nu an si zongah pa an si zongah tlangval le nungak an si ko zongah khan pi le pu tin auh ve ding an si ko an ti. A ruang cu pi le pu timi hi tu a nei fa nei ti theng si lo upatnak Laimi nih kan upatnak in a ban ah keimah zong hi pu el an hei ka ti hnga cu mu khi pu el timi khi a upa tuk ti auh khi si lem loin pa el ti bantuk i i dawtnak i upatnak i auhmi min din auhnak phun i kan hmanmi si ko caah khan pu tin hman ve ding an si ko ti kha CACC nih khin an ti ning si. Le nanmah Khrihfabu hna hin kum 50 si ko bu i nupi hna a nei rih lomi zong kha upatnak ten mu pu hei ti ve ding si ko kha kha CACC nih an ti ning mu. Cun nungak tlangval auhnak kha cu leng lo val ti kha si. Cun phunkhat kan neih rihmi cu salai le mai zong kha hmangmi um si ve. Salai le mai le leng le val timi kha aa khat ko. Cun tleirawl le ngakchia auhnak ah hin nupa Sunday school hrawnghrang kaimi khi mu nu ṭhatin dim pa zungthang hi bantuk mu kha bantuk khan Sunday school tleirawl pawl auhnak kha nu le nu pa ti kan hman lai ti kha si. Cun min din auhnak hi fonh ding si. Fonh ding si le Suiku, Usui, Kawicung, Cungtawi, Mangmang, Umang min din paoh kha fonh dih lai ti si. Le hi zawn ah hin CACC zong nih a khiah khawh rih lomi cu zeithil si ti ahcun Cungte ti si ahcun cung le te kha fonh si cu mu cungtawi zong kha a fonh cu mu kawi cung kan ti ah teh pa cung kan ti ah teh ti kha si. Le kha kha a cheu nih i ṭhen ko seh a tina a cheu nih i fonh ko seh tina kha kan si la ceu hlun le kei cu hi kan fonh le zeicahtiah cun cungte timi te le kawi cung timi kha an dirhmun ah khat bak khi min din auhnak ve khin si. A min fak in kan au lo cu mu le cung khi a bana cung lian thong hna sa ko hnga cung lian thong hna sa hnga le a min din auhnak hin cung khi hman si tikah cungte tina kawi cung a tina pa cung a tina u cung a tina le khi u cung zong khi u cung ti va si lo khi u i u kan hmanmi khi u Kawl nih u an hmanmi u mawng hlah ti bantuk u khi si lo min din auhnak i hmanmi u cung nau cung ti khawh zong si cu mu kan nih kan i auhnak hi a phun tam tuk hi mu Laimi hi min kan auhnak a phun tam tuk le kan nih khua tlang le bang cu nau hi kan hmang ngai cu nau iang nau tawi nau sui nau hliang mah nak upa zong kha vai nau hre ti bantuk khin kan i au ko cu le kha kha nau zong hi kan hman ngai cun kha nau timi dirhmun le u timi kha an dirhmun ah khat upa an si va tinak theng zong khi si lo min auhnak phun i min din auhnak i hman min si caah kan fonh lai kan ti le kan nih cu kan fonh kha kha min din auhnak he pehtlai mu cun hmun min auhnak hi cu abana van hika zo van chim duhmi te khi lalluai lalluai cu minung si caah hlan lio lai ca kan cawn ning tein Lal Luai ti kan ṭial ahcun Pu Lal Luai kan ti ahcun Lal kha dangte Luai kha dangte si le Luai i L zong khi a lian in ṭial ding si. Pu Lal Luai mu. Sihmanhsehlaw a thi cang a thih hnu ah amah philh lonak le upat peknak ah amah Lal Luai min kan hman tu ahcun i fonh seh ti kha si. A ban ah Zathang zong hi minung a rak si le a thih hnu ah a phun min an i lak tikah Zathang timi kha biafang pahnih ṭial loin biafang pakhat in Zathang ti kan komh dih cu mu. Kha bantuk khan Lal Luai zong khi i fonh ve seh ti si le Lal Luai Certual, Sangling philh lonak biakinn, Vankulh lam, Zahu Foundation, Vanlo Vanlo Caruk ti si, Vanlo Library tinak mu, Vanlo Caruk ti bantuk in kan hman lai ti si. Chim duhmi cu anmah philh lonak i an min kan lak poah cun i fonh seh ti kha si ko. Cun min ṭial ning hi cu hlan lio tangli kan rak cawn ning te khan atu tiang hi CACC nih cu kalpi mi si. Le tangli kan rak cawn ning cu si ti si cun Reverend Dr. That Mang That kha biafang pakhat, Mang kha biafang pakhat si lai la ṭhen lai, T zong a ngan lai, M zong ngan lai. Pu Chan Bik Lian, Pi Zing Thlia kha hrawnghrang khan kan ṭial lai ti kha si la khan ning ti kha si ko. Sihmanhsehlaw fonh a duhmi an um. That Mang timi hi kan fonh lai le M khi fan kan ṭial lai. Le That Mang timi word pakhat si lai ti khan a timi an um le a ban ah Pu Richard Zatu, Richard Zatu ti hna kha Zatu a fonh. Sang Awi, Reverend James Sang Awi mu Richard Zatu a upa James Sang Awi, Sang Awi zong kha fonh ve. Le kha bantuk fonhmi kha an um ve le kan fonh lai ma fonh lo ti van el ah khan khi a phi kan chuah kho lo. Le cucaah cun CACC tu nih cun hlan lio rak kal ning te Bible a kal ning tein hin kal ko seh law fonh a duhmi Richard Zatu te hna tu nih cun fonh ve ko hna seh, Sang Awi te hna nih cun fonh ve ko hna seh. A fonh mi tu kha cu an fonh ning te khan ṭial piak si ve ko seh ti kha si. Le nanmah zong nih Zatu min nan ṭial ah khan cun a ban ah thaizing ah hin Richard Zatu hin nan Khrihfabu phungchim ding si law amah nih a fonh caah Pu Richard Zatu nan fonh ding si ko. Amah fonh a duhmi si caah mu le kha kha a fonh mi kha cu fonh piak si ko hna seh ti kha si. Le hmun khua min paoh a hmasa bik cafang a ngan lai i fonh dih a si lai. Hi zong hi tangli kan rak cawnmi kha si ko. Le a cheukhat nih tikhuang tum hna khi biafang pathum i ṭialmi kan um. Ti khi dang tein kan ṭial, khuang khi dang tein kan ṭial, tum khi dang tein kan ṭial le khakha fonh dihmi si. Hmun min le hmun min khua min paohpaoh cu mu. Le Mirang zong nih an fonh dih ve ko sihmanhsehlaw chuinchiat Kawl i chuinchiat an timi fonh lomi te zong han rak um ve. Abana Mirang khua ahcun New York hna hi a fonh lo cu mu. Grand Rapids zong ah fonh lo hi aw, Grand a dang te, Rapid a dang te si hi mu. Cun cun Hong Kong zong khi Hong a dang te, Kong a dang te ti bantuk mu. Kha bantuk ṭhenmi te khan um ve. Kawlram khualipi Naypyidaw hna khi ne kha dang te, pi kha dang te, daw kha dang te kha te khan kan ṭial lai an ti caah kha bantuk cozah nih a ṭhenmi khua zong khan um ve. Kha bantuk cu chuinchiat timi khan si la exceptional mu kha exceptional pawl kha cu an ṭhen ning tein ṭhen ve ding si ko. Ṭhen lomi paoh kha cu hmun min ṭial tik poah a hram thok kha lian lai la fonh dih si lai. Tikhuang tum kha khua min si. Pawh terawn hi hmun min si hnga. Kha hmun min kha fonh dih si. Zinghmuh kha tlang min si caah zinghmuh kha fonh si. Tlang tu kha cu khuaman nawng si cang caah a dang tein ṭial piak si. Cun thingkung le saram min te hna pawl cu a fai ṭial viar dingmi khi an si. Bana tuaihmawng, chokhlei, sakhi, sazuk, vapual, chiandeih, cakei hi ti bantuk kha vom, vom zong kha lian tuk ai ti khan vi kha lian tar hlei ding si lo. Cakei zong kha ṭihnung tuk ai ti zong in si kha lian tar hlei lo ding mu. Saram min le thingkung min paohpaoh kha cu vom timi kha chan tampi cu mu. Vom kha tampi mi khuaman nawng si caah khan a fa in ṭial sinak kha si. Le khakha atu ka chimmi kha zei ah kan hman tiah cun atu bantuk i khua biaruahnak maw tlang biaruahnak maw Khrihfabu biaruahnak i thawng kan thanhnak tete khua min kha tel peng cu mu, minung min kha tel peng cu mu. Cun cun ramvaih kong ramvaih group zong nan um men lai cu tu hin Viber ah mu ramvaih group zong khi a sazuk cuk ah cun tam tuk an ti ti sazuk ṭial te hna caan um lai cu mu, thiahlei te hna zong ṭial caan um lai cu mu. Le khakha saram min paoh kha a fa in ṭial si timi te kha van chim duhmi si. Cun hi tu hi cu. Punctuation, Mirang i punctuation an timi khi si. Hi kai siang kaimi kan fale pawl hna le bang nih cun nan lung a fiang dihmi, nan theih dihmi, nan thiam dihmi khi si ko. Le hi ah hin punctuation kong hi cu tam tuk le ti. Tuchun bantuk ah khan chikkhat ah van cawn khawh dingmi si lo. Le hika zawn ah van langhter ka duhmi tu cu ca kan ṭial i punctuation kan hman cemmi cu full stop le comma khan si. Le khakha full stop hi khoika zawn ah thla hman, comma hi khoika zawn ah thla hman si timi hna kha cu van thuk deuh tikah ka van chim duhmi tu cu full stop timi cu bia dih tinak kha si mu. A biatlang a dih cang ti dih donghternak kha si caah hika i stop sign bantuk kha si ko cu mu. Le full stop timi cu a full bak in khan a dih cang tinak kha si ko cu mu, a dir kan chimmi kha a dih tinak kha si cu mu. Le kha khawh ah khan ka van chim duhmi te cu space bar hi full stop khawh in hin voi hnih tuk ding ti si. Kan telephone zong ah khin space bar um ko cu mu. Khi ca van thawnnak te khi mu, ca kan van ṭial hlan i van thawnnak te khi full stop lan an voi hnih ti khi si. Asinain international rule ah hin voi hnih zong a ngah, voi khat zong a ngah. Le voi hnih hman kha ca khi a van heu deuh, tlawmpal a van hlat deuh tikah mu. Le cucaah cun a hlan lio ahcun voi hnih deuh an hmang nain atu chan thar ah hin magazine te hna an ṭialmi le cadang dang an ṭialmi zong ah hin voi khat deuh lawng an thawn. Le kha voi khat cu thawn hrimhrim ding ti duhnak kha si. Full stop khawh i na thawn lo ahcun na ca kha full stop na chiahmi kha santlai lo. Na ca kha aa peh dih tinak tabaw khi si. Le cucaah cun full stop khawh cu voi khat cu thawn hrimhrim ding. Full stop khawh paoh khan na van hram thokmi kha a ngan na thok colh lai. Khakha cu kan lungfian ciomi si ko le a cheu khat khi ca kan van ṭial tikah full stop khawh hna in khin cafang ngan ṭial lo cafang fa hna thokmi hna kan um sual tawn. Le kha bantuk kha full stop khawh paoh in cun voi khat kan thawn lai, asilole voi hnih kan thawn lai. Kha khawn ca kan van thoknak paoh kha a lian in a ngan in kan ṭial lai. Cun comma khawh paoh in khan cun voi khat kan thawn lai. Comma kha cu voi hnih thawn ngah ti lo, voi khat lawng bak kan thawn lai. Le comma khawh in cun cafang ngan a ra therh si le cafang ngan si ko hnga. Normal sawsawh a si ahcun cafang fami aa peh lai. Kha kha comma um tu dan mu. Tahchunhnak ah hikan comma khawh in space bar voi khat tuk ding, comma full stop timi kha F khi a ngan hau lo. Khawh in space bar voi hnih tuk ding. Le comma te hna hi a sawsawh an rak si lonak khi a ban ah comma te hna biapitnak an chim tawn mi cu pakhat cu si ti ahcun a tang a lang a sen i kan ṭialmi te khi nan van hmu kho dek maw? A ban ah kill him ti si le comma that ti si cu mu. Hi pa hi that u ti khi si cu mu. Not let him go ti si le that u, luatter hlah u ti khi si cu mu. Le a tang ah khin kill him not ti zawn ah khin comma um, haiku te umnak zawn te khin mu. Haiku nih van phet la si. Kill him not ti cun that hlah u ti si cu mu. Let him go, luatter u, thlah u, kalter u ti kha si. Le a cafang a catlang ca khat bak kill him not let him go si. Kill him not let him go si ve tang zong khi. Sihmanhsehlaw khi pa a thihnak le nunnak khi zei a thla aa hngat te cu comma bak aa hngat. A cung i comma khi tuan i chiah sual ahcun thah bak si. Le a tang i khi ka lei van chiah ve ahcun, north khawh i van chiah ve ahcun thlah bak si ve. Aa dang tuk cu mu. Le comma pakhat nih zeitluk in dah rian a ṭuan khawh mu. Le ralbawi pakhat nih a kuttang pa kha order hei chuah seh law, ca hei pe seh law mu, comma chiahnak i palh sual seh law thah lo ding kha thah men ko lai cu mu. Cun thah ding hna khan thlah sual men ko lai cu mu. Le khate kha comma kha zeitluk in thla biapit timi khi mu. Cun Lai ca kan van ṭial tik zongah ka pi kan ei lai ti si ahcun an pi kha ei in timh cu man chung tein ka pi ka pi sa kan ei lai ti bantuk khi si cang cu mu. Ka pi kan ei lai ti ahcun le sinain comma in khan ka pi kan ei lai ti si ahcun a pi kha rawl rawl ei au tinak kha si. Rawl kan tuah cang, ka pi kan ei cang lai tinak mu. Le kha kha comma ka timi te hi ca van ṭial tik zong ah rak biapi tuk tinak mu. Cun hi punctuation tampi lakah hin kan hman peng, kan hman ngai ṭungmi deuh kha ka van chimmi si le bracket hi kulhte kan ti le, Lai nih cun kulhte tiin an leh le CACC nih Kulhte bracket hi a hman ning hi kan thiam lo ngai. Le zei ruangah kan thiam lo ti cun Kawl ram i a ṭhangmi paoh kha kan thiam lo khun. Le Kawl kha an nih khi number paoh khi bracket ah chiah an hmang. Cucu zei ruangah si ti ahcun an number le an ca khi aa lomi tam tuk. A ban ah an number i sit le an ca i gah nge hna khi an i lo ngai. Khi ti khin an kul ve ko cu mu. Cun number i khunhit le an ca i Yakob salom cu Yakob timi hna khi an i lo ngai cu mu. Cun tungyah le ziru hna kan i lo ngai cu mu hiti bantuk mu. Cun uah an nei rih cu mu uah uah le ziru tungyah cun an i khat ko cu a pum ven si tikah kha bantuk tete si tikah khan an nih kawl khi number an ṭial paoh bracket ah an rak chiah. Le kha Laimi zong nih kan i cawn ve kha a hmaan mi kan rak ruah sual le kha kha a rak hmaan lo. Bracket timi cu hrilhfiahnak bakbak khi si. Hrilhfiahnak a bana ah Pu Joel Ling ti va si seh law Joel Ling Joel Ling timi kha a an thei lo sual lai van ti ah bracket ah Zing Tha Pa ka fa min in mu Zing Tha Pa asilo sila Pu Joel Ling Muko editor Silole Pu Joel Ling Tlangkhua bracket ah mu Tlangkhua pa Joel Ling tinak kha mu kha bantuk deuh ah khan hrilhfiahnak ah khan hmanmi si. Le kan nih nih hrilhfiahnak a si timi kha kan van theih lo tikah Kawl nih an kan palhpi caah khan zeithla kan van i palh tawn ve ti ahcun a voi 70 le voi sarihnak Lai miphun ni ti hna khi a voi 77 nak khi bracket ah kan chiah. Le bracket timi cu zei bantuk bracket paoh kha lanhtak khawh a si. Mirang holh in cu skip khawh a si. Na skip lai le na skip bu ah khan a sentren kha hman dih lai. Kha a sentren a hman ṭhiamṭhiam ahcun na biatlang kha aa rel khawh a palh lo ahcun kha kha bracket na hmanmi kha dik tinak a si. Le hika hin 77 khi skip suh law lantak suh law a voinak Lai miphun ni ah ti cu cu mu a voinak Lai miphun ni ah ti tikah kan palh tinak si kha bracket kan hmanmi kha a palh tinak si. Meeting a kai khomi minung 27 kan si khi zong khi number kha kan skip bracket khi kan skip ahcun meeting a kai khomi minung kan si ti si cang cu mu. Thawhlawm a chuakmi dihlak a si ti si cu mu kan skip ahcun. Nizan kan sang pumh ah nu pa kan chuak ti si nga la kan skip ahcun aa rel kho ti lo. Le cucaah cun kha bracket kan hman dan kha kan thiam lo. Le hi a cunglei hmanmi paohpaoh khi hman lo ding lawng te an si tinak khi si. Number paohpaoh cu mu tahchunhnak ah thawhlawm a chuakmi dihlak sing li le thong 50 ti va si seh law sing li le thong 50 timi kha a lai caan kan ṭial. Sing li le thong 50 kan ti hnga le bracket ah khin a number in khin kan van ṭial ṭhan hnga. Kha bantuk kha si. Sing li le thong 50 timi hi Lai mi nih hin sing kan ti lai an ti le ting khi mu ting khat khi sing khat ti si cu mu. Sihmanhsehlaw sing le ting hna kha kan van i palh sual lai a fiang sual lai lo ti ruah khan sing li le thong 50 sing li le thong 50 kan timi hi a number in cun hi zat dawh si cu ti van hrilhfiahnak van fianter chinnak ding tu ah khan ting li le thong 50 timi number i kan ṭialmi khi bracket ah chiah dingmi pawl khi si mu. Le khate kha bracket kha number paoh bracket chiahmi kha a dik lomi si timi te kha van chim ka van duhmi si. Le hika hin si seh a voi timi hi pe hlah. A voi timi hi pawl hi putu nih cun a peh peng. Pu Richard tu nih cun le Pu Thla Sui Tluang nih te pawl nih hin a hi ril mal pe le font si ko lai an ti ve la mu. Si sin a le voi ka then si ko. Oh. Nak hi tlaihter khawh zong si hi zong hi cafang fonh hi kan buai ngai le mu. A cheu nih cun veitin kan tial a voi 70 le voi sarih nak kan ti le kan fonh cun cun fonh lawng hmanh si lo khin nak khi a ting ke ṭah phun in mu a symbol phun in N A N K lawng khi kan tuah. Voi 70 voi sarih kan ti le a cafang ah khin kan fonh chih. Le kha ka pa Hlun Ceu Hlun nih khin duh lo kha kha cafang le nak te nak ah fonh phung hmun khat ah fonh phung si lo ti khi si ve le mu. Le a kha van fonh le fonh lo kong ah khan cun CACC zong nih khan kalpi ning a nei thlu lo. Le cucaah cun NK te lawng khin ṭial zong ah khan palhnak um lo. Cun NK lawng ṭial i seven ah seven an hnulei te khin fonh zong ah khan zeihmanh a poinak khi um lo. Mirang zong khi an fonh ve ko cu mu. Second hei ti bantuk ta hei ti bantuk kha mu. Three si ahcun three an ti le do a cung te ah RD si khi aw. Fourth si ahcun four an ṭial le four a cung te ah TH ti bantuk te an ṭial ve ko khi mu. Le khi bantuk in khin Mirang nawl khi kan i cawn la NK te kha seven ah khin fonh khawh si ko mu khi te kha a fonh mi zong kan um ve ṭhiamṭhiam ko. Ka han a voi 70 le voi sarih nak nak zawn te khi titi zoh ah Lai cafang fonh ning taktak ahcun khi khin a voi 70 le voi sarih nak bak NAA khe nak deuh ding a si lo maw ti. NAA ma A pahnih ti duhnak ma o kha kha cuti vaya an hnu zong kan van cawn ṭhan te lai la A double hman kha cu a si khawh chung hman lo ding an ti. Kan van rel ahcun nak ti si tak cu mu N A khe nak ti si cu mu la nak timi cu N A A khe nak ti kha aw chuah taktak cu si. Sihmanhsehlaw kha ti aw chuah ning kan ṭial seh ti ahcun Laica hi double lawng te hman ding kha tam tuk. A ban ah ukhar hna he nan chairman pa hna he kan chairman pa hna he khar si lo cu mu khar ti si la khar ah khan aa pahnih ṭial hau phun khi si. Dr. David Van Bik Van Bik zong kha van ti si lo cu mu bik ti zong si lo cu mu le Lai holh ah van zong um cu van cu hreh kan van hei ti bantuk mu hreh kan van inntling kan van in hei ti bantuk khi si cu mu van cu van timi cu sky cung si cu mu van kha le van bik zong kha khati ning van ti a double kan hmang se ti cun van bik kha a pahnih tial hau V A A N van bik zong kha bik Lai holh ah bik kan nei cho alu bik kalu bik hi kan lu bik hi mu bik kha sale Cucaah cun bik ti si tikah bik cu i pahnih hman hau cang. Khati phun in khan kan min tiang khan double kha tam tuk ding si caah khan voi a catlang le a biatlang hoih in khan a si kho chung in double hi hmang lo i hmang hlah seh ti kha si caah khan nak kha a pakhat lawng kan hman nak khi si. Le nak hi a dang i biafang popo cun rianṭuannak, thlacamnak, umkalnak, fimcawnnak, biaknak hiti bantuk cu fonh viar khi si. Le cucaah cun hika i 77 zong ah hin fonh zong ah khan a poi lonak mu le atu cu kan van fonh lonak khi bracket kong kha kan van chim tikah khan mu kha caah khan si. Asi asi ahcun Laimi kan pale tampi nih aa pahnih nan hmannak a um a cheu ah nan hmang lo. Oh, okay. Le cucun aa pakhat te khi pahnih ṭial kan tuah cun Mizo bantuk cha khin aa cunglei te khan tete ummi khi hman a ngah ve maw ti kha. Oh, si. Kha kha kan hman lai ti sin nain kha zong kha i hmang rih duh hlah seh ti si Bible ah khan kan hman ti lo tikah khan Bible ca kan rel tikah aa pakhat a si ruangah a sullam kan pialmi le kan lung a fian lomi khi um hlei lo ti khi si. Atu Lai Bible khi Genesis in Biathlam tiang khi kan rel tikah aa double a si lo ruangah khi Bible kha a lingtalet le ningcang loin a sullam kan lakmi khi um hlei lo. Le a fian ko caah khin biatlang nih a fianter khawh ko caah luchin te zong khi um hlah seh ti khi i chim duh hlah seh ti khi si. Le Bible ah khin rak hmang hna seh law cu kan hei hman thai ko hnga. Le Dr. Rual Uk tu nih cun a Bible khin nan hmuh men lai. Anih tu nih cun luchin a hmang Mizo nawl ah cawn. Le kanmah hi Lai Bible tu nih khin cu CACC tu nih cu a hman lo caah khan hitin hin si ko rih seh ti khi si. Si double kong kha a van ra te lai. Zei bantuk tiang aa thla double hi hman si timi kha mu. Kha si ahcun bracket kong ahcun van kal rih su law. Hika i a senmi paohpaoh khi bracket kan chiahnak khi si. Le khi khi zoh u law bracket khi kan lanh tak zongah hika aa rel kho lai. Le kha bracket hman dan a dikmi cu si. Le Puluai kan ti le Puluai cu an fian lo sual ah kan ti le Kap Thang pa tinak maw zingchiar pum cawlcanghnak pum cawlcanghnak timi kha hi ka lei kan nau le mino pawl nih an fian lo sual ah kan ti hnga le exercise a tuah peng hi ti tuah peng ruangah a thau chia thau chia timi cu hi ka lei nih an fian lo sual ah ti tikah khan cholesterol a zor i a upa cang upa cang ti tikah a upa cang ti lawng khan kum 50 zong upa ti khawh a si kum 60 zong upa ti khawh a si le zeitluk hrawng thla si ti van fianternak khan kum 70 le kum 5 cang nain aa vik vak vik vak cu Mirang nih khan van kan nau le nih van fiang hna seh ti nak khan active kho peng. Tutan Lai miphun ni tutan Lai miphun ni kha zeitik ni ti kha fian lo caah voi 70 le voi sarihnak hi ti ko si ti zong ah an Khrihfabu an Khrihfabu timi cu ahote Khrihfabu CBC Grand Rapid maw khoika maw ti van fianternak khan break ah an Khrihfabu khon khan Khrihfabu min kha vara ngandam man laksawng an pek ti va si hnga. Le kha ti khan break kal dan cu si. Le hi ah hin Lai lei kan pi le kan pu nih khan kan nu le kan pa hna nih khan exercise te hna cholesterol te hna active te hna a thei lem lomi nih khin break khi va rel len hau lo. Lai lei zong khi ka ti tawn hna muko ah mirang ca tam tuk an ti tawn la muko kha mirang ca tam herh ve nak cu abana theology term te hna an ṭial tikah cun Lai holh i a van kheng deuh lai lo ti an ruahmi kha um ngai. Le kha abana mah le kokek sining hoih in mah le kokek sining hoih in Pathian biaknak ti kha Mirang nih contractual contractual theology in ti hnga. Kha contractual theology timi kha mah le kokek sining timi in khan an lung a fiang sual lai lo ti tikah Mirang nih contractual an ti duhmi khi si. Tinak khan break ah contractual kha kan ti hnga. Le khakha kan nu le kan pa nih muko ah Mirang ca tam tuk an ti ah hin ka ti tawnmi hna cu hi Mirang ca hi nanmah ca kan tuahmi si lo ah vei ah Mirang holh thiammi ca i kan tuahmi si ca cawngmi pawl ca i kan tuahmi si nanmah rel ding si lo rel lo in khan rak lanh tak ko u kha khan nan lung fiang deuh lai ka ti tawn hna la tahchunhnak ah hika hin zingchiar pum cawlcanghnak a tuah peng tiah khan kan nu le kan pa nih cun rel hna seh a za ko cu aw le exercise kha rel an thiam lo buin an rel ahcun a buai thlak tuk cang cu aw XRC se XRCC C ti cu zei thla sing han ti hnga la ka kha a rel thiam lo mi nih cun XRC sen ti lai cu aw le kha kha va rel len khi hau lo lanhtak ding khi si ko cun cholesterol zong khi cholesterol ti cu zei thla sing han ti hnga la mu kha kha si le kha kha zei bantuk mi ca thla rel ding si tiah cun kokek in ko mah le kokek sining hoih in Pathian biaknak timi kha atu Bible siang hna kaimi nih kan nau le nih an lung fiang seh van ti nak khan contractual theology contractual theology van ti kan cun Bible siang kaimi pawl le ca rel mi an lung fiang tuk cang e kokek sining in Pathian biak timi hi contractual ti pe chim duhmi si ko hi timi kha mu le kha bantuk ah khan mirang bracket kha hman si tawn le hi hi atu i kan van chimmi bracket pawl cu lanhtak khawh kan timi ah khan mu van lanhtak ahcun puluai cu zingchiar pum cawlcanghnak a tuah peng hiti a tuah peng ruangah a thau chia zor i a upa cang nain aa vik vak kho peng tutan Lai miphun ni zongah an Khrihfabu nih ngandam man laksawng an pek ti cu mu le kha kha bracket popo kha kan rel lo zongah khan biatlang kha tling kha kha bracket hman dan cu a si le kha te kha atu hi ziat tiang 12 tiang ma si lai pakhat pakhat tiang te okay okay chia cun bracket hman he pehtlai in cun kan lungfian lomi um maw um lem lo te si khat Si hlah si hlah aa fonhnak ding kha um hlei lo. Cun bracket timi kha a ban ah an unau pawl unau rual kong an ṭial hnga le bracket ah an ṭial hnga kha kha a thi cang tinak phun ah khin a timi zong an um. Le kha kha si lem lo. Bracket tuah khan a ban ah kap thang ti si seh-law bracket tuah khan a thi cang hei ti bantuk maw silole tleicia hei ti bantuk maw mu kha ti khan ṭial si. Bracket kha a thi cang ti fianternak zong kha si lem lo. A thuai fonh e. Falai si thluai thluai te pawl hniang hniang te pawl a pakhatnak paoh kha an lian lai la cafang lian ṭial si lai la a pahnihnak paoh kha a fa lai aa fonh lai fonhmi paoh cu a pahnih a fa peng lai a ban ah kap thang zong khi kan fonh hnu hnu ahcun ti kha a fa ko lai kap thang hi Richard zatu bantukin ka min kha zatu bantukin fonh ka fonh kei cu fonh ka duh ti ahcun a duh caah khan kap thang ti kan ṭial deuh khan ti kha fa min kan ṭial piak hnga mu kha kha cu CACC kal ning si loin amah private nih a duhmi si caah mu le min kong kha cu anmah ta si caah CACC zong nih nawl neih ding an si lo anmah min te si caah khan a ban ah nangmah kha UN na min ah na fonh hnga cu mu kha na fonh cangmi kha official in zuat ah na hmanmi kha CACC nih a hi cu kan min fonh ning si lo tin khan sianghrel in timi kha na fonh ko mi kha ṭhen phung si lo min cu nangmah ta si caah khan mu kha si le cucaah a fonh mi tu kha kan fonh piak hna la tinak. Oh, kir kho ko lai. Pakhat te ka lung ah tang tuk mi te. Oh. Oh, hika zawn a tanglei i ti a voi timi khi a khi cafang lian a si le V khi cafang lian a van si ṭhan tikah khin. A hi maw? Oh. Kan palh le si V khi a fa ding si. Hi cu a ngannak ding um lem lo. Sihmanhsehlaw zei thla si ve ti ahcun tlangtar a si ahcun mu tlangtar a si ahcun a ban ah ka hin vei ah vinal hna nan tuah hnga vinal hna nan tuah ah khan cun a tlangtar paoh cu nganter dih si a hram thok paoh khi mu a zapi zong capital tuah khawh dih si a zapi tuah lo hmanh si le a khi a ngan lai v a ngan lai lai khi a ngan lai miphun khi m khi a ngan lai ni khi a ngan lai tlangtar si cah khan mu hiti catial sawh ahcun v kha a ngan ding si lo sihmanhsehlaw atu hi ka van ka van tarnak khi cu vei khi si tlangtar phun in vinal te pawl i signboard te pawl i kan ṭialmi tlang kan tarmi khi mu khi phun in khin ka van ṭial cah khin si la tlangtar si kan cun ṭhen fonh si ko o sila a ngan si ko lai a zapi zong khin o zong i zong n zong a zong a cafang paohpaoh khi capital in kan ṭial dih caan zong um khi mu tlangtar si caah cun cun kan ṭial lo zong si le tlangtar i kan hman i hika bantuk i signboard phun i vinal phun i kan tar ahcun atu ka ṭial ning zong khin khiti khin ṭial phung si ko V zong kha ngan ṭhiam ve lai ti nak mu tlangtar i hman ahcun a si lo nain ca van ṭial sawsawh i tutan a voi 70 le voi sarihnak Lai miphun ni kan tuah lio ah khan an biachimmi kha a ṭha ngai ti hna na hei ṭial hnga mu kha ti na ṭial sawk ahcun V te pawl kha fa min si ko lai voi dang sawsawh bantuk in mu a fiang dak ma hmm. Oh zeitin Thawhlawm ma? Thawhlawm timi cu lawm thawh ti zong an ti le mu. Lawm tin kha aa thokmi si lunglawmhnak i lawm khi si. La O si ko lai hi cu RW si ko lai. Vei si lai cu au si cun lom si lai cu mu. Thawhlawm ti si lai le lom timi khi cu lawm ti khi cu lunglawmh khi si ti lo. Lom timi cu kan vok fate a lom tuk ti si ahcun a thau ve beuh tuk tinak mu a nan fate cu duhnung tuk i a lom miuh meuh tein ti ahcun an fate kha thau nawn tein um lom timi cu thau lei kha mu kha ka si le hi thawhmi kha cu lawm kan lunglawmhnak Pathian nih a kan dawtnak kan zohkhenhnak cung i kan i lawmhnak i kan thawhmi ti khi si le thawhlawm ti khi si lawm thawh ti a aumi zong an um le khi lawm in kha rami si mu happy happiness kan ti lai cu ti ha kan van kal lai man in dang hal ding um ti maw le atu ke ka caan hi kan van kal thluahmah le pakhat tiang si lai ti ko brick hna tu a hau ta lai maw nan duh lai maw tin hau lem lai lo ti a si ko si ko si cun kha hi ka zawn cu fiang ti siseh. Dot dot zong hi hman pahmi si caah punctuation lakah mu punctuation cu column te hna semicolon te hna dash te hna khi tampi punctuation hi cu man cawn hmanh ah hin suimilam pakhat chung hrawng hmanh khi cawn khawh a si. Sinain punctuation hi cu zeithil si ve ti ahcun atu chan hna cun ti Google hna khin punctuation van ti ahcun ti a hman dan khi a um viar. Column hman dan cu ti cun semicolon hman dan cu tin dash hman dan cu tin hiti bantuk um viar ko caah khan ti mino ca le bang ahcun mah tein punctuation hna cu Google ah i kawl khawh viar si ko tampi chim zong hau lo. Le kanmah nih kan hman ngaimi dot hi dot ti si le lai hin cun deh kan ti ko lai cu ti. Le hihi a zei bantuk ah hman si ti si ahcun bia hika hin aa thok lo ti langhter duhnak cun cun a dong rih lo ti duhnak mu cun cun nungak tlangval pakhat nih nungak nu hna ka caan hei kuat hnga le kan dawtnak hi cu chim len hmanh ning law na van ti hnga la chim len hmanh ning law na van ti hnga la chim ding na theih ti lo zong si la mu dot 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 van timi nih khan van tia kan a tlamtling tuk cang chim ding tam tuk ka ngei ko nain chim cawk ding si lo ti duhnak khi si chim ding na theih lomi kha an cover khawh an ti lai cu ti la kha bantuk hman hi rak tha ngai dot hi le dot hi pathum lawng hman phung si ti si deh hi deh deh thum lawng mu la cheu ka chu khi ve sau tak tak tiang te na kan tuah le mu pahra hlei nga tiang te hna kha ka pahra hlei nga tiang va tuah mi kha chim ding tam tuk na ngeih tinak kha si hlei lo a deh a sullam kan rak theih lo le kan rak thiam lo bia tu kha rak si le pathum timi te kha za ko le tahchunhnak ah hin a thuk bikmi muihnak chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo ti si le hi Salm 123 chung ta kha na van lak na van lak le article na ṭialmi ah maw asiloah na hawipa na hawinu maw thazaang na hei pekmi ah maw hite hi lak na duh hite na lak na van duh le kha khan na caṭialmi khan langhter na duh le dot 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 na timi khi zei thla si ti ahcun a hram thok si lo tinak khi si a hram thok hi ka hi hi Bible caang hi hin aa thoknak cu si lo sinain ka duhnak zawn te ka lak ti na duh caah khan dot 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 na timi kha a hram thok si lo ti langhternak khi si Cun Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo timi hi a donghnak si fawn lo. Zeicahtiah nangmah nih na kumpi ko, na ṭhiangṭhunh na tanbo nih ti hrawnghrang a van tampi rih cu mu. Sihmanhsehlaw na duhnak te cu hika te lawng kha lak na duh caah kha bantuk ah khan a hramthok si lo, a donghnak zong si lo ti duhnak te khi si. Cun a cheukhat cu a hramthok bak in na lak ko hnga, a dongh tiang na ṭial lo tikah a dong rih lo na ti hnga, na duhnak tiang kha na lak ti duhnak kha dot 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 nih kha langhtermi khi si. Lapsawng te hna zong Pu Van Or hla te hna zong tuanphung in chimmi ngan bawm timi chung i kan duhnak zawn te kan hei lak hnga cu mu cang khat cang hnih te hna kha iang kho tu an um lai lo par dawh a zualter tu ti si hnga le iang kho tu timi kha a hram thok si lo cu caah cun dot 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 iang kho tu an um lai lo par dawh a zualter tu ti kha na van ti hnga le kha kha Pu Van Or hla ka lak mi hi a hram thok cu si lo hika zawn te tu khi ka duhnak si tin langhternak khi si dot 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 hi mu Cun bia kan chimmi hi ca kan ṭialmi hi ṭial rih kan duh ko, chim rih kan duh ko nain donghter phot ko ning hei ti sullam phun kha atu ka chimmi kha mu. Tlangval nih nungak ca kuat i dot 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 a ti ka timi phun kha si le tahchunhnak ah sakhi hmanh a kap bal lomi pawpi hliam dawi fial cu ti si hnga la a si si kho lomi ti kha kan chim duhmi kha si dot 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 kan ti hnga mu le a bana ah hramthok thlacam hramthok thla hmanh a cam bal lomi phungchim thiah ding cu hei ti bantuk khi mu a si kho lomi ti duhnak khi mu zeitin si khawh lai hei ti bantuk khi kha bantuk ca khan dot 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 hi hmanmi si. Cun a tawinak abbreviation ṭial tikah ti si le hihi kan man i palh tawn ngaimi khi si. Le Reverend Reverend timi kha a tawinak cun REV si. RAV mu Lai holh in cun. Le kha Reverend timi kha dot khi hman khawh si, hman lo khawh zong si. REV zong kha na hman lah poi lo. Reverend Thomas na ti hnga la REV ah khan dot khi hman lo khawh si cun hman zong kha a ngah ṭhiṭhiam. La pahnih in khan international rule ve an si ve an dik veve. Doctor zong cu ṭhiṭhiam doctor doctor a tawinak cu DR ti kha si le ka zong kha dot hman khawh hman lo khawh hman lo zong ah khan a palh lo. Bachelor of Art timi kha a tawinak cu BA ti si le kha zong kha hman khawh si hman lo khawh si. Sihmanhsehlaw zei thla si ti cu kan nih nih kan rak i palh tawnmi cu BA timi kha dot kan hmang nain B khawh lawng kan hman A khawh in kan hmang ti lo. Kha kha rak i palhmi si. A tawinak veve an si caah BE dot kan hman ahcun A zong kha art timi a tawinak si caah A zong kan hman ve ṭhiamṭhiam ding si. Khate kha ka van chim duhmi si. Cun a tang khi van zoh law BA timi ah khan B kan hman ahcun A zong hman ding, BSC zong cu ṭhiamṭhiam, MIT timi zong ah cu ṭhiamṭhiam, UNDP timi khi hman lo tam deuh khi mu. UNDP timi khi Laitlang i UNDP kong kan ṭial te hna zong ah dot khi hman lo tam deuh. Hman lo khawh si ruangah khan kan rak hman lomi rak si. Le hman khawh zong si ṭhiamṭhiam. Le UNDP zong kha kan hman ahcun P ah khan P ah khan kan hman ṭhiamṭhiam hau. CBA zong CBC zong CBCZA ti bantuk te hna mu kan hman ahcun a donghnak zong kha a tawinak ṭhiamṭhiam si caah khan hman ding si ti duhnak te kha van chim duhmi si mu. Le bold le italic kan ti le Laiholh in cun van nahter deuhmi le van tlukter deuhmi cafang pawl kong khi si. Le hi hi bold hi zei bantuk ah kan hman ti si ahcun khi thil khi Mirang nih highlight an ti le van langhter deuh kan van duhmi mu cuang deuh seh ti kan van duhmi a ban ah thawhlawm nan nizan ah nubu pawl lawmbawm nan khawl hnga le lawmbawm nan khawlnak kong kha nubu chairman nih thawng van than hnga le kha zawn ah khan nan hmuhmi te kha a ban ah thongkul kan hmuh ti si ahcun kha thongkul te kha fiang tein highlight tuah van duh cemmi si caah nan hmuh zat kha mu kha bantuk hna kha bolh hei tuah khi si. Khi fiang deuh seh van hmu colh hna seh ti van duh deuhnak te ah khin mu. Le a ban ah tahchunhnak ah au le aw hmannak kong kha kan ṭial hnga. Le au le aw hmannak an i dannak cu van ti tikah khan au le aw kong kha fial chim kan duh caah au le aw timi kha kan van nahter deuh bawl kan van tuah duhnak khi si. An i dannak cu bom ser an i bawm bom ser an i bawm le bom le bawm an van i dannak te mu bom bom le bawm an i dannak langhter kan duh caah khan kan van nahternak a si. Hmang som a ka sawm kha som timi le sawm timi zawn i te kha highlight tuah kan van duh caah khan ka van tuah khan nahter khun si. Cun zei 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 a thlasi italic timi a cafang a tlumi te khi mu a van tlu deuhmi te khi zei bantuk a tla ṭhan si ti si ahcun Mirang ca Laica kan ṭial hnga le Laica kan ṭialmi lakah khan Mirang ca kan van telh hnga. Kan van telh hngami cu zei si ti si ahcun aw vai ah Kawl holh i kan Kawl holh kan chim zongah kan nih Laimi khi ramchung lei pawl Kawl holh kan kan telh tuk cu mu. Sekhan ah kaa piah le sibawipa nih na hnalung a ṭha lo a ka ti ti va si hnga. Le kha khan sekhan timi kha Laiholh si lo. Kawl holh si caah khan Laiholh a si lo ti duhnak khan sekhan kha a tlu deuh khan ṭial phung si. Kaa piah piah kha piah kha Kawl holh si caah piah te kha a tlu deuh. Sibawipa nih na hnalung hnalung timi kha kan lung kha si i hnalung timi cu Kawl holh si caah hnalung timi hi Laiholh si lo ti duhnak khan hnalung kha tlu deuh te khan ṭial phung khi si. Le cauk te hna kan van ṭial tik zongah tahchunhnak ah ka cauk ramking kha Mirang in Pulitzer zatu nih a leh le a lehmi ah khan a leh khawh lomi tampi Mirang i um lomi mangkhawng te hna mu fiakfai rok te hna ngapum te hna ngahring dawi te hna ṭabop te hna hei ti bantuk a let kho ti lo tikur hei ti bantuk kuak pe hrum hei ti bantuk nak a leh khawh lo tikah tikur ti khan a ṭial kuak pe hrum ti khan a ṭial a mirang khan a hei hrilhfiah ṭhan ko a bracket phun ah mu sihmanhsehlaw ka zei thla duhnak si ti si ahcun hi kan hmanmi hi mirang holh si lo tinak ka si. Mirang holh mirang nih khan an rel le cangka tein a tluk tikah cun an fiang colh. Italic i kan ṭial ahcun e hi italic ṭialmi cu mirang ca si lo amah caṭialtu pa i original holh si ko hi timi kha an fiang colh. German nih an van leh ṭhan zongah German zong cu ṭhiamṭhiam. German nih mangkhawng te hna kan neih ve lo caah khan mangkhawng timi kha a tlu in an ṭial hnga. Kha kha chim duhmi cu German holh si lo. Tinak kha mu kha bantuk ah khan hman tawn si. Cun cun magazine te pawl cauk min ṭial ah khin ca kan van ṭial le tikhing cazual hei ti bantuk ṭhingṭhang magazine muko magazine hei ti bantuk ah khan cauk min hi italic in tuah phung si ti khi si. Leika in muko magazine format ka tuah lio a si i atu hrawng cu ka busy ngai ti si hnga le muko kha tlu in ṭial si cauk min si cah mu. Format timi cu mirang holh si caah kan tlukter. Ka busy busy cu mirang holh si caah khan tlukter kha italic te pawl hman dan si mu. Fiang lomi maw hi hrawng ah hin? Si cauk min si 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 abana hika sapa nih cauk va chuah seh law Baptist zumhnak hrampi ti va si seh law mu sapa nih Baptist zumhnak hrampi a chuahmi cauk ti hrawnghrang khan hi ṭial hnga le kha khan Baptist zumhnak hrampi timi khan italic na tuah ahcun a cauk min si ti kha fianter colh khan nih khan Khati khan cauk pawl magazine pawl min kha nan tuah lai ti khi si. Kha pawl ah an hman deuh ti nak khi si. An tuah lo zong khi tampi ve cun a tan ahcun mu Time magazine an ti hnga la a Time magazine kha tlu lo i an ṭial zan zong khi um ṭhiamṭhiam. Le an tluter mi zong um ve ṭhiamṭhiam. Le va tlukter lo zong kha tlukter ding hrimhrim a si ko nain zeiruang na tlukter lo va ti zong kha si lem lo. Atu kan chimmi Reverend te hna i dot chiah khawh si, chiah lo khawh zong si ti bantuk mu. Full stop khawh space bar voi khat tina voi hnih tina ti kha si le a pahnih in khin an ngah veve tinak mu le cauk min kha muko khi italic i kan va chiah lo zong ah khan a ngah ve ṭhiamṭhiam a ngah cu sihmanhsehlaw kha bantuk ah khan rak hman ti duhnak kha ka van chim duhmi ka si. Mm. A duhmi zong paoh kha a ngah ko. Kha ka cu fiang deuh hna seh hei ti duhnak ka si ko cu mu. Si. Si ko, si ko. Sihmanhsehlaw atu i magazine te hna ca te hna kan chuahmi ah khan cun color kha um khawh lo tikah khan bolh tu kha hman deuh khi rak si. Cun cun cafang tlu a rak um hlan typewriter te hna chan lio ah khan cafang tlu rak um kho lo caw typewriter ca khat dih cu mu. Akha dih taka zetin thlen rak tuah ti si ahcun italic cen ah hin underline an rak tuah. Underline le italic kha an dirhmun a rak i khat kha lio ahcun mu. Italic kha a tluk khawh lo caah typewriter cun a tlukternak um lo tikah khan underline tu nan rak tuah. Atu kan chimmi tete kha mu aban ah fiakfai rok timi hna kha underline an tuah hnga le a sullam cu kan hmanmi holh si lo tinak khi mu miphun dang holh si tinak midang holh si tinak kha fiakfai rok nak underline hlan chan an rak tuah khi si. Avan i deh mi tete ah khan pi pu ti bantuk an ṭial ah khan teh aa deh awk a si maw? Si hlah si hlah pi cu a tling cang caw deh timi cu a tawinak ka si caw abana leng ti bal te khan leng timi kha a tawinak an ṭial na duh hnga le LG lawng na ṭial hnga LG kha khawh in khan dot kha chiah si hnga chiah lo zong kha a hman ṭhiamṭhiam ka ti kha mu chiah khawh si chiah lo khawh si cun val ti kha a tawinak na van ṭial hnga le VL lawng na van ṭial ahcun dot kha deh kha chiah khawh si deh khawh si pi le pu kan cu deh um lo pi le pu cu cafang pahnih ve lawng si caw pi amah pakhat lawng kha cu hman phung kan hman bal mi kha si lo pi le pu ca khan mu le pi le pu kha cu pi pi u pu pi ti ṭial hau ko pi i pi tin ṭial hau ko pi zing thlia hi tum to khan mu zeicahtiah cun pi lawng ka hman lai na ti ahcun pi ma si pu pi can ah ma hman pu can ah hman tik a fiang ti lo caw Lakhi pahnih khi cu a tling te khin ṭial an hau. Nu le pa ti zong ah khan um lai lo. Si nu le pa zong um hlah, um lai lo. Leng le val zong ah khan um lai lo nain leng le val kha tawinak kan van ṭial hnga bana ah leng Elizabeth Suitin Rem ti hna va si law a min a sau tuk cang caw a min a sau tuk le nan bulletin hna kha a tlum ti hnga lo kha ca khan leng hna kha van a tawi deuh nak van si ko seh ti si ahcun LG in hman khawh si. Siseh law van kal pah thluahmah ko sih law mu. A dongh lei hna ah i halnak kha van tuah ṭhan ti lai la. Le hi cu sawmnak ṭial tikah ti khi si le Sawmnak ṭial kha kan ṭial ngaimi khi si. Le kha khan zeithla ka van chim duh ti ahcun Kawl nih doh i hei ti phun khi mia i hei ti bantuk an hmanmi khi Lai nih khin kan i cawn ve le hna i ti khi kan hman ngai. Le hna i an timi khi a hau lem lo. Lai holh taktak ahcun Duhmang le Dardin fapa ti khi si ko cu. Duhmang le Dardin fapa Thomas hei ti bantuk mu. Liandang le Cia Sung fapa fanu ti khi si colh ko cu. Liandang le Cia Sung hna i an fanu ti khi Lai holh si lo. Liandang le Cia Sung fanu, Liandang le Cia Sung fapa ti khi si colh cu le hna i an hi khuan thlarat ti ahcun Kawl i mia i hei ti bantuk do i anmah pawl mia i a ku mia i a daw hei ti bantuk kha Kawl khi an rak hman tikah khan khakha kan i cawn le hi fanu fapa kong ah khan cun hman hau lem lo mu le hi cu a dik bik ti va si lo khan mu van ṭial van chim duhmi sawh kha asala a tlangpi hi tluk hrawng ṭial ahcun za ko hei ti nak mu. Hika hmun ah hin Karen repeat hrawng hrang ah nan van ṭial nan van um hnga. An khua kha Leitak si hnga le Leitak sinak te hna kha van lang seh ti van duh ah khan cun Thantlang peng Leitak mi Karen repeat um Pu Duh Mang le Pi Dar Din le Duh Mang kha cu Leitak si ti kha fiang. Dar Din kha sihmuh va si seh law a dar din kha sihmuh sinak te zong kha sawmnak a van si tikah a hote chung thlan si ti kha van zoh tawn si cu mu le a minung cu kan i thei ngai nain khoika khua thla an si set ti zong kha a van i thei fiang lomi a van i hngal lomi kan van um caah khan van fianter kan van duh tikah cun an nu zawn ah khan an pa he an khua khah lo cun khuadang a si ahcun an nu khua te kha hei ṭial khawh si tinak mu le atu i bracket kan timi cu kha bantuk tete kan herhnak a si. Sihhmuh ti te kha bracket an ṭial hnga. Le hika hin Duhmang le Pi Dardin fanu Leng Cia Sung ti kha zak u caw fanu ahhin hna i an fanu ti kha hau ti lomi si mu. Le sorry ka zawn fanu le hna i an bracket kan chiahnak te khi a hnu lam hai aa thleng. Dardin hna i an a senmi kha rat hmasa ding kha si khawh in fanu Leng Cia Sung le Chuncung khuami Indianapolis um Pu Ral Dawn le Pi Tum Sing fapa Val Van Cung kutsih kha lehthah he aa khah ca khan kutsih lehthah ti kha aa thuat in ṭial ding si ti lo. Kawl nih letṭhat an timi kha Lai nih kutsih kan ti cang caah mu kutsih thlacamnak ah na kan telpi nak lai upatnak he kan in sawm. Kutsih thlacamnak ti lawng kha kan van ret lo sila kutsih ṭhitumnak ah ti bantuk mu thlacam ṭhitumnak ah ṭhitum thlacamnak ah hei ti bantuk kha mu le hika zawn te van langhter ka duhmi cu kutsih le lethah kha aa khahmi si caan vai nolhter lo ding le kha hrawnghrang khan hei ṭial ah khan va za ko ka ti duhnak ka si. Le Thantlang peng Bung khuami Dallas um Pu Duh Mang le Pi Dar Din fanu Leng Cia Sung le Chuncung khuami Indianapolis um Pu Ral Dawn le Pi Tum Sing fapa Vai Van Cung kutsih thlacamnak ah na kan telpi nak lai upatnak he kan in sawm. Kha hrawnghrang kha a va tluang tlam ngai ko va za ko hei ti duhnak mu. Le hi ah hin Degree te pawl ṭial kha zuat lei hna cun ram thumnak cun nan hmang ti lo. Kan nih Kawlram ahcun degree van hmuh citcet ahcun BA van ti hrawnghrang, BSc hrawnghrang cu hmanh ahcun BSc physics hei ti bantuk mu, BSc chemistry hei ti bantuk, honors van si le bang cu honors te hna bantuk kha ṭial kha kan uar tak le kha kha Kawl nih an kan chawnh. Kawl kha kha bantuk i cua kan ti ko lai cu ti. Mah le mah i thangṭhat, mah le mah i fak khi Kawl cu an uar mi rereng si tikah khin an kan chawnh le kan degree khi kan ṭial tung le kha kha degree ṭial kha herhmi khi si lo. Degree ṭial cu zei zei bantuk a herh ti cun rian soknak te hna si cu mu le hi cu sawmnak ka cu rian soknak zong si lo caah khan kan sawmmi hna zong a kan thei cia dihmi kan si ko cu a kan theimi lawng te kan si ko la degree te hna kha cu rian soknak ca i hmanmi si caah khan sawmnak ah khan cun rak hman ding a si lo. Rian tu he duh sila company kan ṭuannak hna kha cuka company fidek i ṭuanmi ti, ti theihnak ah fidek i manager hei ti bantuk mu rian te hna tu ka cu ṭial phung khi si. Rian le reng te hna ti ko sio abana company pakhat in manager hna sing ha kha kha a company hawi pawl nih an theihnak ding ah khan cuka i kan manager kha ti duhnak kha si. Rian tu hi cu ṭial ah khan a poi lo ti si. Degree tu hi cu ṭial phung khi a si lo. Le atu chan ahcun hika ram thumnak hna cu ti nan fim cang le nan ṭial lo. Kan nih Kawlram cu kanmah chan lio hrawng i ṭhit um ahcun tang hrawng ong hmanh ah khan ṭen e hei ti hrawnghrang mu kha hrawnghrang kan PhD zong hi ṭial viar kha kan si le kha te hna pawl ka phung khi si lem lo. Cun hi ah hin kan kan kho te nih khan van phenh le ti a thiang ti zong hi a herh lem lo ti khi si ka ti van ti duhnak si le a thiang ṭhitumnak ti kan uar ciammam le mirang nawl kan i cawn le mirang nih khin holy an ti le mirang nih holy matrimony an ti le khi khi kan i cawn le anmah mirang khi te an thiang ma thiang lo ti tikah eh zian thian lai fa pahnih pathum an neih hnu pei an i leh thah ko cu mu le an i leh thah le khakha holy matrimony tin an tar ṭhiam cu le zeruang thla kha an ti kan nih a thiang kan timi kha phundang pi khan mirang nawl kan i cawn ko nain mirang nih an hman ning kha le kan fiang fawn lo mirang nawl kan i cawn nain kanmah duh paoh kan koih kan koih le kan nih nih a thiang kan timi cu var zin le zin lo rumro kha kan tuak caw a thiang ti kan van tar hnga le ei ei ni chuak hna in ka theih tuk hna voi tam tuk ka pauh hna ti bantuk mu kan ti hnga le a var zin le zin lo kha a thiang timi hi a pehtlai lo. Holy matrimony an timi kha holy matrimony timi mirang nih a thiang an ti duhmi kha zei si ti ahcun kap hnih hnatla pastor te hnatla cun zapi hmai ah ahohmanh dawnkhantu um loin zapi hnatla in kap hnih hnatla kap hnih nu le pa hnatla anmah pahnih hnatla tein cun pastor nih biakinn hmun ah dotla te ni te ko limhang nei te timi khi si. Limhang nei te dotla te i ṭhitumnak tuah kha annih nih mirang nih holy matrimony an timi khi si. A minung sinak i varzin le zin lo kha rak si lo le kan nih nih khan a thiang kan timi hi varzin le zin lo rumro kan ruah le nungak tlangval kan si lio ah khan le kan rak thianghlim huha ṭung lo. Biakinn hi van i lehthah taktak i a thiang van ti lo kha le kan siarem lo i laklawh ngai hna kan um cu mu. Pastor hna sinah kan van kal hnga, pastor nih kha a thiang kan ti ngam lai maw van ti hnga, an van i zoh hnga mu i le i awṭawm ngai hnga kha kha zeiruang kan i awṭawm kan lung a fian lo cah kan si le kan pupa zong nih a thiang ṭhit umnak an rak ti bal lo. Kan pupa hi a thianghlim bak mi an rak si cu mu. Annih cu an rak fel, an rak ding, an rak thianghlim ngai le kha khatluk an thianghlim bun khan an i ṭhit umnak paoh a thiang timi an chim bal lo. Anih nih cucu ṭhit, anih nih cucu vat, ṭhit umnak an tuah ti kha si ko cu mu, ṭhit umnak tuah kha si ko cu mu. Sihmanhsehlaw atu kanmah chan ahcun kut sih kan van timi te kha zei thla langhter ti cun pastor nih an kut a sih hna le thlacam piak hna tinak kha langh caah khan kut sih ṭhit umnak asilole kut sih thlacamnak ti deuh khan hman si le a thiang timi biahlei khi si. Lei hi thianhlimnak ka doh ti kha si loin Mirang nih holy le matrimony timi kha kan i lak ko ṭung fawn ṭung anmah tining ngaingai khan kan kan ti kan ti sullam dangpi kan va sawhpiak hna tikah khan a thiang ti hi hman lo ah khan poi ah ka chia lo. Abana hi kan caan tar hnga tumthang le dardin kutsih thlacamnak nan hei ti ko hnga le ka va tling ko cu. O le o hi te hi ca kan van ṭial ah khan Viber kan ṭial zongah cun Facebook te hna ca kan van ṭial zongah kan van i palh khawh tawn, kan van i palh tawn ngaimi khi si. Le muko editor ka ṭuannak zongah hin an ca remh cem pawl mi pawl hi hi si tawn. Aw hmannak ding ah o khi a hmangmi kan tam tuk. Le aw chuah kha dang ko le o paoh hi a aw tawi, a aw tawi le mirang holh cun short short voice kan ti lai cu, a aw chuah kha a cat colh, a tawi colh. Aw hi a aw sau, long voice mu, a aw aa thluai le aw paoh hi Kawlram ummi Kawlca a lungfiangmi nih cu kan van i chingchiah ding cu aw paoh hi uatsan a lung paoh aa tel ti khin tuak si law a sol lo. Au paoh hi a aw a cat, a aw a tawi ti khan tuak si law aw paoh hi a aw a sau van thluai ding mi si. Uatsan a lung paoh aa tel ti van ruat si law khakha a dik cem lai. Kha kan ti um he ti Hi hna dum hi van i lak cio la van ding tau he. Nan au tuk nan tang cang lai. Zaangfahnak te ka zun ka van zung ta lai mu. Kha siah cun van peh ko sila ti. Le o le aw kha hi zapi nih cun zakhat ah 60 70 hrawng nih cun kan lung a fiang ko. Nain 30 hrawng hi a lung fiang lomi a cawh lengmang mi kan um le khakha hika hin tahchunhnak te khi van zoh chih ah khin awk ah ka van chuahpi mi si le a fawinak cem i chinchin ding cu au paoh cu aw a cat aw a tawi ti khan ruah ding si ko. Aw paoh cu aw a thluai, aw a sau. Kawl holh i van tuak ahcun aw chan lung paoh aw paoh aw chan lung paoh a tel ti khin tuak usih. Le bom hong ka bom ta ti si ahcun hong ka bom ta ti si ahcun bom timi kha aw cat tikah khan a hmaan ti lo. Bawm ti si le bawm timi cu aw van i thluai. Aw san lung paoh a tel hei ti ko sio. Cun phundang chim ahcun BOM zong kan ṭial zong si le aw kan rel aw kan chuah tikah khan Vai ah uatsan lung paoh aa tel ti kan chuah cun bom a si zong khan bom ti khan va kal deuh cu mu. Kan van thluai ahcun le aa thluaimi paoh kha aw a si. Aa thluai lomi aw catmi paoh kha aw au a si ti khan i chingchiah ding si. Le ka hin tahchunhnak ah van ser la aa khatmi veve mu le an sullam kha rak i dang dih caw au le aw kha mu. Bom ti si ahcun a puakmi bom kha si. Cun nu pawl kha an hnuk a bom. Nu khi mu tleirawl an van si hrawng an hnuk a van ṭhangmi te kha an hnuk a bom bom si cu mu bawm si lo cu mu le Bom ser an bom ser an i bawm. Bom ti ahcun a aw cat colh. Bawm ti si ahcun bawm ti si tikah aw aa thluai cu mu long voice. An hrom a fak i si an i hrawm hrom hrawm si cu mu. Khua a dawm dutmat i an thin a phang dom. Dawm si cu mu. Dom. Dom timi cu tuk tinak a si ko cu mu. A ṭha dom ti si cu a ṭha tuk. Ai dawh dom ti si ahcun hi Thantlang peng Zanak tlang hrawnghrang deuh nih hman deuh mi ka si lo mu dom hi. A ṭha dom ti si ahcun a ṭha tuk tinak a si ko. Ruah loin ral he an i tong i an i tawng colh. Tong tong ti si ahcun a aw a cat colh cu mu. Tawng ti si ahcun a aw va thluai, a aw va sau. Le tong le tawng hna khi a van i dang tuk cu mu. Tong timi cu meeting kan i tong lai ti si cu mu. Tawng timi cu saleng phun si le anih cu saleng phun in idiom phun saleng phun in hmanmi si le tawng timi cu sullam tampi nei. Ral le ral an i tawng ti si ahcun an i kap, an i ṭhua tinak khi si. Nungak tlangval an i tawng ti si ahcun sek an tuah tinak khi si. An bia an i tawng ti si ahcun a kan Khrihfa upa le kan chairman pa le kan pastor pa meeting chungah ceilak an van i tawng ko khah ti si ahcun bia an i ṭhua tinak si cu mu, bia an el tinak khi si cu. Na tawng he phun tampi ah kan hman khawh. Le kha bantuk pakhat le pakhat i sik velhnak maw bia i elnak zong ka tawng ti si. Nungak tlangval voi sek hman zong ka tawng. Ah ka khin amah pahnih lawng sel an i tawng bak lai ti phunphai si ahcun voi sek an hmang bak lai ti nak khi si cu mu. Le kha kha va si. Ka pu nih hmang som a ka sawm. Som timi cu hmang som cu kan theih ko la lo duah kai i a kang kho lomi paohpaoh thingluang pawl khom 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 kha kha khom kha hmang som ti si cu mu a ka sawm. Thingluang khomh le rianṭuan kha ka sawm tinak mu. Kan vokfa an lom tuk i kan chung tein kan i lawm. Lom le lawm mu. Zawng zong ka kah mu. Sa kahnak kong chim hnga le zawng zong panga ruk cu ka kah cu teh van ti khan zawng timi cu a aw thluaimi ka si. A saram min kha mu zong timi nak kha cu anih zong kei zong tinak mu ka kah. Kedan cu aa longmi lawng danh ka duh. Long cu aa longmi mu aa tet lomi lawng danh ka duh. Okay, a van fiang ngai ko lo maw? Kha kha ti khan aw chuah kha dang hrimhrim bu ca aw chuah kha. La kan palh tawnmi khi khi na tlunnak hotel ah kan i tong te lai. Kan ti cu mu kan chim duhmi ka tong si. Asinain ca kan van i kuat i kan ṭial tikah tawng in kan ṭial caw. Le nu pakhat hna kha pa pakhat nih hei kua seh law mu na tlunnak hotel ah rak um ko ka rai le kan i tawng lai ti seh law vai ṭihnung tuk cang caw. Zaam bak hau cang miphun si cu mu. Le khakha kan palh ngai mi khi si. Abana keimah zong khual ka tlong ha khual ka tlong le kan khua man phak pu el thaizing ah kan i tawng lai aw ti phun mu. Tawng hnan ban ṭial hnga. Kha tikah cun ṭih nung ngai cang cu mu. Nu an si pek pa an si pek ah pa si ahcun i vuak hau cu nu an si le phun dang in tuah hau cang tikah khan a pahnih in khan a luat lomi ka si la ṭihnung bak mi si. Le atu long keimah zong keimah zong ka ra ve lai bantuk kha keimah zong ti hnan khan kan palh sual tawn. Keimah zong awn kan ṭial sual tawn. Zia atu long na rat atu lawng ti ding khi cu mu. Khi long khi cu i tet i tet lomi mu kang khi ka long tuk ti bantuk long khi si caah kha atu long timi na kha lawng hnan kan ṭial sual tawn. La hi o le aw te hi an sullam kha a dang veve bak mi an si hna caah khan kan palh sual tikah sullam dangpi a va chuak kho mi an si caah khan hi te hi ca kan ṭial tikah van i ralrin ding ka vun chim duhmi si. Cun hi ah hin eichi a va dongh tu ahcun an aw chuah a khat. Bomh ti ṭial usih law B O M H bomh kan ti zongah bomh si. Aw kan ti zongah va ṭhuai deuh khawh si ti lo. Awn van chuah hmanh u bomh kha awn eichin van dong seh law zeitin aw kan chuah lai. Bawm ti khi a zeitin a ti kho hlei lo. Bomh ṭhiṭhiam si ko. Lakha tikah a zei in thla kan ṭial lai timi kha um. O zong o zong aw chuah khat aw zong aw chuah khat le CACC nih cun awn kan ṭial lai ti kha si. Bawmh cu mu a ruang cu bawm in a rami si cah khan a cafang hram a ratnak a biafang hram a ratnak khan kan dawi lai ti si. Khati kan dawi lo ahcun holh a pialmi kha um kho tawn. A ban ah ngaihchia timi hna hi kan van zoh ṭhan ti lai le ngaihchia timi hna hi ka ngaihchia tuk kan timi hi ti kan van chim ahcun ka ngaihchia timi mu Cula ngaih van ti tikah cun e van e Lai holh in ka chim mu a si loin e van ṭial ding khi a lo ngai cu ka ngaih lah tuk hei ti bantuk mu na zun ngaih a fak tuk hei ti bantuk e van ṭial ding kha fawi te a si loin a biahram kha zein thlarat ti ahcun a in a rami si ngai in mu hong ka ngai thiam ka ngaihchih tuk a zun ka ngai ka ngaih a chia Mu ka ngei a chia ti um bal lo cu mu ka ngaih a chia kha ngai in a rami si cu mu le kha kha ruang khan a biahram in kan ṭial lai ti si la bawmh cu bawm in a rami si caah aw in khan ṭial ding si lawmh zong kha L O M H lawmh L O M H lawmh aw chuah ca khat bak asinain kan chim duhmi kha kan i lawmhnak lunglawmhnak ti lawm ti na rami si caah aw na rami si caah aw in kan ṭial lai ti kha si. Tongh te hna zong mu tongh timi kha Thomas nih Jesuh na hma ka tongh lo ahcun ti tongh va si seh law kha tongh kha zein thlar ti cun tawng in ra cu mu hong ka tawng hlah mu hong ka tawng tong in si lo cu mu au si lo cu mu le tongh si caah khan hiti kan kut i tongh mi si caah khan kha tongh kha ei awn si lai mu au kha cu tongh mu Anih cu au kha cu i hmuh i ton ton hin khin a rami si tong tong hi cu mu. Le atu i kan timi kan napa zong nih van kan halmi kha tuan deuh ah kan fapa nih van kan halmi kha CACC nih cun hi vial lawng hi double kan hman lai in timi si. A dang paohpaoh kha cu a biafang hoih in a biatlang hoih in a fian ko caah hi vial lawng hi kan hman lai ti si zaangfah zaangfah kan nawl ti bantuk kha zaang aan kan hman lai zaanghlei cawi nubu pawl zaanghlei cawi in rian an ṭuan mino pawl zaanghlei an cawi hei ti bantuk mu Khrihfabu ah zaanghlei cawi in ani hi rian a kan ṭuan piak ti bantuk zaanghlei cawi kha thazaang thazaang paohpaoh he aa pehtlaimi pawl le zaangfahnak hi ti bantuk pawl paohpaoh kha aa kan hi double si lai ti si cun caan caan hi caan kal a rang tuk ti caan kan ṭial paohpaoh ah mirang i time in timi khi mu khi kan ṭial paohpaoh ah aa double si lai ti si cun aan aan timi hi singular si Abana Bawi Jesuh nih aan dawt. Bawi Jesuh kha pakhat lawng si caw. Pakhat lawng si caah Bawi Jesuh nih aan dawt timi kha Bawi Jesuh kha pakhat lawng si ti a langhtertu kha si. Aan timi cu mu. Ka pa nih na nu kha na chimh hnga le ka nu ka pa nih aan dawt tuk ko ti si ahcun a pa ca i hmanmi pronoun kha si. Aan kha mu. An ti ti si tu ahcun plural ah va cang. A tam ah va cang. An Khrihfabu an i daw tuk. An Khrihfabu an pastor an dawt tuk. No, an pastor an dawt tuk ti si ahcun Mirang holh in cun they ti kha si va si cu mu. They kha va si. They timi cu plural va si cu mu. They love their pastor very much ti phun kha va si hnga le kha khan an timi a pakhat lawng si ahcun They tinak khi va si an mu an ti si atu ahcun he or she mu pakhat minung pakhat lawng a si ka pa ka nu nih aan dawt tuk ko ti ding khi si aan khate kha aw chuah a van i dangmi te a sullam a dangmi si tikah singular le plural a thleidangtu si tikah an ti si ahcun they kha va si aan ti si ahcun si asilole hi tinak kha va si caah khan ti si kan kan cun double um seh tinak kha si kan zong cu ṭhiamṭhiam kan ti si ahcun ai tinak khi si oh Oh, a si lem lo hi mu. Atu a tahchunhnak ah aan le kaan hi ti bantuk hi kan nih Thantlang hi kan nei lo ti si. Pu Lian York Cin nih a rak kan chimh le mu. Thantlang nih kan rak nei lo, le kan neih lomi kha zeiti awk khi ṭha ve lo. Kan thleidang lo Thantlang nih. An nih Hakha nih khan ṭha tein an thleidan. Le Pu Lian York Cin nih kan neih lomi si ti Thantlang holh a rak tlawm deuhnak mu. Hika zawn tein Hakha nih an kan tei ti. Aa dang bakmi si ko ca khan mu. Cun cun kan nih Khualhring tlang hi hika zong Khualhring tlang nan um pah lai hi kan nih hi vap aa thlengmi khi Khualhring tlang hi vap aa thleng lo ti Pu Lian Cin nih mu le Khualhring tlang kan holh kan vap khi aa thleng lo abana vap aa thleng timi cu atu i ton ton timi cu meeting si ko cu mu ton timi hi tong ah va thleng cu nan i amah ton ah ka kal manager pa ton ah ka kal kan ti cu mu le nan i ton cang maw ti kha um ti lo cu mu nan i tong ton timi kha par he nih aman par he he bia kan i ruah hnga la a nan pastor pa ton ah ka ra ka ti hnga la par he nih avan ka hal ṭhan tikah ton ti ka hmanmi kha nan i tong kho cang maw ka ti lai cu nan i tong kho cang maw ti le ton ka timi kha anih nih avan ka chawnh tikah cun ton timi kha tong ah a thleng ton ah ka ra ka ti le nan i tong kho cang maw asiloah zeitik thlen nan i ton lai ti lai zeitik zeitik thlen nan i tong lai ti ka si lo zeitik thlen nan i ton lai ti ka si nan i tong kho cang maw ti aa thlengmi te ka si khi vap aa thlennak te khi a hrilhfiah awk zong har ngai holh bantuk a rak si tikah a holh thiammi paoh nih kha hei thiam si ko le kha bantuk ah khuaring tlang kha kha vap aa thlengmi kan nei lo pulin arcin rak kan ti pulin arcin cu lai ca thiam ngai mi khi rak si le khuaring tlang cu zei na na tlung tikah ka tlung ve lai nan ti ti tlun kha kan nei ti lo khuaring tlang nih na tlung tikah ka tlung ve lai ti kha a dik lo na tlun tikah ka tlung ve lai Pa bik na tlun tikah ka tlung ve lai hong ka chim te aw ti khi si. Le kan nih khuaring tlang cu G kha kan hman dih zapi in na tlung tikah ka tlung ve lai kan ti. Le khakha peng le tlang nih kan neih lomi tete kan holh a chambaunak zawn tete kha rak um ve. Le cucaah cun atu i na van timi kha Hakha holh deuh si nain kanmah Thantlang upa pawl nih holh a thiam deuhmi nan kan timi cu Thantlang nih hi kan rak chambaumi kan rak thleidan khawh lomi si an ti. Annih kan nih Thantlang nih cun kan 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 ti viar ka nu ka pa nih an dawt tuk kan ti hnga le an dawt tuk timi zong kha Thantlang nih cun an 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 kan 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 ti viar hnga le kha kha a rak i thleidang an ti si ahcun si or hi an si ahcun dei tinak ka si ko cun kan ti si ahcun ai tinak kan dawt tuk ka fa kan dawt tuk mu I love you ka si kan si ahcun we love you ti si ahcun ka nu kan dawt ti si ahcun we love you our mother ti si ahcun kan si cang au chuak a dang mu kan dawt ka nu kan dawt tuk ka nu hi kan a fale dihlak nih kan dawt tuk ka pa hi a fale dihlak nih kan dawt tuk an pastor pa kan pastor pa kan in dawt tuk kan in dawt tuk ti ni si ahcun member dihlak nih khan mu pastor pa kan in dawt tuk tinak a si pastor pa kaan dawt tuk ti si ahcun nangmah lawng khan a si kha kha bani thleidang nak te kha si kha khan double kan hman lai ti si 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 hi dinmi si mu kan zawt i kan dinmi si paoh hi double si seh ti si cun tu tu hi Laimi nih phun hnih kan neih tu te an nei cang fate tufa an nei cang ti tu tufa zong kan nei cu mu le kha ca khan zuatmi saram tu le meheh timi paohpaoh khi tu khi u double si seh ti khi si u hi pahnih kan hman lai Bawipa cu tukhal bantukin ti zong khi tu khi khi tukhal khi u pahnih kan hman lai ti khi si le hi hrawng hrang te hi CACC nih double kan hman lai timi ci vial hi si a dang paohpaoh kha cu atu kan chimmi nak te hna cun cun van bik te hna kha double kan hman seh ti ahcun a kha tam tuk ding ka si cun luchin chinhmi ti van ti ah khan kan Bible ca khan luchin chinh an rak hman ti lo tikah khan Bible ca a dang khi kan a dang ah hmun dang phun dang khan a um lai ti an phan ca khan mu kha kha atu kan hman ning tein i hmang rih ko seh an ti le hi vial tu hi zaangfah zaanghlei cawi caan aan kaan si tu hi tu hi kan hman lai ti si. Chikkhat te le a si ahcun thuna Thantlang ah Ka va phan ti khi mi tampi nih cun a pakhat lawng an hman cu. Le Thantlang ah ka va phan kan ding ah phan a si le phan timi cu thei te hna kan ai tak ah hiti cu a phan ngai e kan ti le Thantlang ah ka va phan ti tu phan te hna phan le phan hna hi te ai khat kho lai maw? Cun a cheukhat lawng kan ṭial ah Bible chung ah va um lo zongah Bible zong cu edition nan e nan remh lengmang ko cu hmailei hna te remh luchin chin te khi tuah a ngah ti lai maw? Silole cucun maw a cheu lawng kan hman lai le a cheu hmang lo in thlen kan um lai. Oh. Si kha kha mu. Hmailei ah cun atu zong cu CACC hi linguistic team an um. Linguistic team hi atu i Pu Thla Sui Tluang nih te pawl, Dr. Kenneth Van Bik te pawl kan si lo mu. Khi nih khin zeitin kan hman lai timi kha ruah peng si ko. Le hi ti ning peng in kan kal lai ti kha cu si ve lo. Hmailei ahcun ah hi a ṭha bik lai tiin an kan kalpi mi le an kan thlenpiak mi zong men te ko lai. Le atu i ka chimmi tu tu cu atu lio kan dirhmun kan phakmi tiang mu kha kha si. Le Thantlang ka phan ti si ahcun Thantlang kal kong si tikah khan phan timi kha phan in rel si lo. A bana Bawi Jesuh zultu pawl Galilee peng an phan ti siseh law pa Galilee peng an phan timi hi thingthei phun a phanmi khi ma si hnga maw zei bantuk thla si hnga ti kha kan kan lung a buai lem lo. An phan ti khan kan hei rel colh ko. Sihmanhsehlaw a voi langak sa, langak sa cu a phan tuk ti si ahcun langak sa, langak sa cu a phan tuk a phan timi cu a hak pahmi aa zam pahmi a hmin zong harmi kha phan kan ti cu mu. Le langak sa a phan ti van ṭial tu ahcun phan ti phun ah khan kan ruat fawn ti lai lo. Langak sa maw Hakha phak hnga ti phun Thantlang phak hnga ti khin kan ruat lem lo. Le chim duhmi cu a biatlang nih khan atu tiang a fianter khawh an ti duhnak kha si. Le Bible ca zong hi Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah kha bantuk pahnih hman le pakhat hman ruangah phan le phan hei ti bantuk kong ah mu a tam tuk cu mu. Cang zong khi cang um cu mu, cang um cu mu, a dang cu mu. Khi ti khin um viar. Lai holh cu Lai ca kan van cawn ah khin bi a ban kan van thok cu mu, bi a ban kan van thok la bi a khe bak ti kan van cawn bak khin atu na chimmi pawl a buai cang. Bi a khe hi bak in ma kan rel lai, bak in thla kan rel lai. A pahnih um cu bak ti si ahcun keimah bak a ka sawm, keimah bak a ka thim, keimah bak a ka ti hnawh bak si mu. Cun a ka bak tuk kan nei cu mu, hlei a bak, hlei kha bak hnin ban bak ka ti bantuk mu. Bak timi cu a nangmah bak nih mana hi ka ti ve ti bak khi kan nei cu. Cak zong cu ṭhiamṭhiam si a khe cak, a cak tuk tinak si mu, ṭhawng tuk tinak. Dabal van si ahcun cak ti sala a tak a cak tuk, a hngawng a cak tuk ti khi si cu. Dak zong cu ṭhiamṭhiam a dak a ka dak kan timi khi dak si cu mu. Dak ti si ahcun a ka dak tuk, a nal tuk tinak mu. Cun cun khi kan ar der a dak dih cang hi ti bantuk si ahcun kan ar ti a dak hi ti bantuk mu. A um dih kha kha le Lai holh kha a buai ngai nak si kha kha. Le sihmanhsehlaw atu ah hin pakhat lawng kan hman ko bu ah khan a biatlang nih khan a fianter dih ko caah atu nih hin kal rih ko si kan tinak khi si. Pu Hrang Tiam kan timi dictionary te hna kan tuahpiak tu lebang nih cun ani a dictionary ka va zoh Pu Hrang Tiam dictionary kan hmu hmu lo dak dabal na tuah dih, dabal na tuah dih ti tikah cak kha a dang tein cak a ti ve ko, cak timi kha dang tein a ṭial ṭhiamṭhiam. Pu Steven Ni Kio ah khan ani ti khan dabal um lai lo. Cak tu kha cak one, cak two, cak three ti lai la, cak pakhat kha thazaang ṭhawn ti lai, cak pakhat kha tak a cak a aw chuah tu kha ṭial bracket ah khin a dabal in chuah ding timi mu aw chuah kha tak a cak tinak ti phun in an ṭial. Le Pu Hrang Tiam te pawl, Saci Bawi Hu te pawl le bang nih cun dabal hi cu kan hman hrimhrim ding si ko an ti. Na khan atu kan ti na chan cun Bible ca na dabal van hman ahcun kan ca kha dabal deuh rak tam cu, rak tam tuk tikah khin atu Bible ca khi hmai zan hnih le hmai za thum ka hrawng cu aa chap lai ti khi an ruah. Le atu i luchin na timi kha kha phun kha te kan hman ve ko ti zong kha an ruat. Sihmanhsehlaw atu tiang ti na kal khawh ko caah hitin kal rih ko sih van tinak kha si. Le hi cu eh kan caan dih ṭung he. Pasarih tiang ti. A kha lo ṭung. Le hi cu vei khi si ko. Ca kan van ṭial ti kan palh tawnmi tete kha mu. Le bana a hram thok a ratnak hi kan van ruah lo ca khan atu a biahram in kan zawt lai kan timi kha si. Thluachuah hi thlachuah tiin kan palh sual tawn. Le thluachuah timi a ratnak cu thlua tlang chuah khi si mu. Lai holh i thlua kan timi a tlang tlang pakhat kan kai tikah khika thlua khin va kai u law khika tlang khin an phan te ko la ti thlua khin a rami si. Thla timi thlapa hi ti bantuk a si lo sile January February timi thla i thla kha si lo. Thluachuah le zeicahtiah cun a van fiannak cu Pathian nih thlua in chuah hna seh kan ti caw. Pathian nih thla in chuah hna seh kan ti bal lo caw. Sihmanhsehlaw thlachuah kan van ti tu kan van palh sual tawn la a pakhat lawng aan kan ṭial sual tawn. Thluan a rami si. Ngaihchia cu tunai ka chim cang ngai in a rami si. Le hihi kan van ni fian dingmi ah cun ngaih lah ngaihchia ngaihchih thinlung le thinlung he aa pehtlaimi paohpaoh i ngaih kha aa si dih. Thilri he aa pehtlaimi paohpaoh kha e a si dih. Rangtum ka ngei, fanu ka ngei, fapa ka ngei, nupi ka ngei, inn ka ngei. Thilri aa pehtlaimi paohpaoh kha e si dih cu mu khi khin a ra dih. Ngaihchiah chawva ti si cun e si lai. A dang paohpaoh cu aa si lai ti khan i chingchiah colh ko sih. Ngaihchih te hna, ngaihlah te hna, thinlung hna aa pehtlai cu mu. Ngaihchia te hna mu. Kha bantuk kha ngaihchiat, ngaihthiam, ngaihthiam zong hi thilri si lo cu mu. Kan thinlung in kan thluak in kan tuah kan tuak la kan ngaihthiam mi hna si cu hong ka ngaithiam ti si tikah khakha aan rami si. Le kan palh cemmi cu ngaihchia khi si. Mi an van thi tik i Facebook an van tar tikah a tang ah khin van zoh hna man u law ka ngaihchia tuk timi khi en khin kan ṭial lengmang. Le ngaihchia timi thilri he aa pehtlaimi si le Pu F Lailen Australia ummi pa hna nih cun ca van ka kuat la a pa El ruang a thla Laimi hi Facebook ah hin an ngeihmi a chiat le ṭhat hi an chim lengmang an ning zong zak lo maw kei cu ka ning a zak tuk ah angki ni hruk ko hni ni hruk ko bawngbi ni hruk ko cu ka ngaihchia tuk timi cu an ngeihmi cu ho zong nih kan hmuh piak hna ṭung lo anmah te hin zei ruang ah thla an ngeihmi a chiatmi kong he an i cawngiang hai ti la capo khin hai ka ti la mu a hei chim duhmi cu ka ngaih a chia tuk kan ti ahcun e kan ṭial ahcun ka ngeihmi kha chia tinak khi si caw le cucaah cun kha kha a si lai mu khi khi kan palh lengmang mi khi si atu Facebook zong khi va zoh hman u law mithi kong ah khin e a ṭial mi nih na hmuh lengmang hna lai kha kha kan van fian lo caah a si cun ngaihthiam ngaihchih zun ngaih daih ti hna zong hi dai in ra cu mu ram a dai khua dai timi dai in ra la daih daihnak tlaihchan zong hi tlai in ra mi si cucaah cun tlaihchan aa si lai tlaihhrem zong hi hiti va tlaih timi tlai in ra mi si caah aan si dih mu khi pawl khi cun peih bual ti hna zong pa in ra mi si cun mo mo hi nu si cang nu va ti hau ti lo mo nu kan ti ahcun zei thlawh ti ahcun mo i a nu tinak khi si a ban ah mo hi suite va si law mo nu kan ti ahcun suite i a nu kha mo nu cu va si caw le cucaah cun mo nu timi aa palhmi si mo ti lawng si lai mo timi kha nu tinak khi si cang mo nu ti hau ti lo cun mo pa ti hi a um kho lo mo timi nu tinak si caah mu mo pa kan ti si ahcun vei atu American hrawnghrang sining le bang cu ṭih nung tukmi ka si an ṭhitmi an mo kha pa ṭhit tinak ka si mo pa ti ahcun mu le cucaah cun pastor te chim hrim nih cun chim ning si ti lo mo pa timi cu a ṭhitmi hi pa si tinak ka si caw le cucaah cun hika cun pa le pa um hna um tikah khan mu i ralrin taktak hau le Bible zong nih nupi ṭhi tlangval ti ko caw nupi ṭhi tlangval ti khin hman ding si cun cun oh Khi Jesuh Khrih nu le nu he pa he kan kemhnak khan Jesuh Khrih nih nupi a ṭhit nupi kan ṭhit i mo kan in neih bantuk khin a kan neih dih a ti duhnak khi si. Khi khi a nu le pa ti duhnak khi si lo khin mu. Jesuh Khrih a nupi a nupi kan si. A kan ṭhitmi kan si ti duhnak khi si ko khi khi cu. Si si. Le cucaah cun Hi mo timi hi mopa ti kha hrial ding. Cun cun atu cu monu le mopa an luhnak caan si lai ti zong kha a hau lem lo. Atu cu aa ṭhi ummi an lut lai i an kawi le mawi nih an zulh hna lai. Hei ti bantuk aa ṭhi ummi an chuah caan si lai i an chuah hnu ah zapi nih an hnun kan zulh hna lai ti kan za ko. amo la amo nu le amo pa va ti thengtheng kha a hau lo. Aa ṭhi um ti ah khan za diam kha ti khan hman ding. Cun nihin timi hi Lai holh ah Bible ca zong ah nihin ti lawng te khan ummi si. Kanmah nih a duh paoh khin kan seremnak kan chim tu ni tina ni thaizing tina khakha kan si. Cucaah cun nihin timi hi Bible nih dictionary nih an hman ning te si. Bible kan dictionary Lai dictionary zong ah tu ni ti um lai lo, ni thaizing ti zong um lai lo, nihin ti lawng khi um lai lo, today timi ah khin mu. Le cucaah cun nihin ti hin hman khawh cio i zuam ding si. Thong biakinn i thong kan thanh tik zong ah nihin a pum khomi nan zapi cung kan i lawm hei ti bantuk kha si ko ti thaizing tuni ti lo khan mu. Cun theih le hngalh timi hi Hakha nih hin cun an thleidan khawh ngai. Kanmah Thantlang nih hin a zei paoh ka theih kan ti dih le khakha Pu Biak Nawl zong nih khin a rak kan cak peng mi si. Le theih timi le hngalh timi hi a dang bak mi si. A rak kan ti peng le zei thil si ti ahcun theih timi cu hna he a pehtlai mi si. Hear, hearing mu. Hngalh timi cu thinlung in hngalhmi ka si. No, mirang in I know mu. Le hear le know cu a dang bak cu mu. Le cucaah cun na ka thei ti maw ti ding si lo, na ka hngal ti maw? Ah, ka van in hngal deuh lo eh. Cuka cu kan rak i ton ko kha na ka philh manh cang ti ti bantuk kha hngal ti khi si. Thinlung kha na ka hngal maw ti ding khi si. Le hika hin a van hrilhfiahnak ah hin darkhing an tum ka thawng ka thei nain zei ruang i an tum ka hngal lo mu. A van fiang ngai ko cu mu. Darkhing tum thawng a theitu cu kan hna si caah ka thei nain zei ruang i an tum kha a hngaltu cu kan hna si ti lo caw. Thluak nih tuak hau cang caw. Zei ruang thlan tum hnga zarhpini si ruang ah maw mithi um ruang maw timi kha cu a tuaktu cu hna na khaw si ti lo. Thinlung si caah kha kha ka hngal lo. Va va on thawng ka thei nain zei va si ka hngal lo mu. Va te on thawng a theitu cu kan hnakhaw si cu mu. Asinain zei va thla si timi a hngaltu cu kan thluak le kan thinlung si cu mu. Le theih le hngalh kha van i dannak te kha si. Na hngal maw? Ka hngal lo ti bantuk mu. Hi cu a tlangpi cu kan van theih dih ko le kawi hi pa pa pakhat nih a hawikom ṭha bik i a hmanmi kha kawi si cu mu le Laimi nih hin kawi hi pahnih pathum neih phung si lo. Kanmah Lai phung te ahcun pakhat te kha rak neih si. Le kawi timi cu a sunglawi tukmi thihnak chiatnak ṭhatnak zei poah ah kan i vei chiatnak ṭhatnak kan i hrawm lai ti rak i tlaihmi ka si le a tlangpi in cun salu hna an rak i pe. Saṭil si ahcun mu cun ramsa an kah ahcun a hngawng an i pe ka ti khan kawi an i tlai. Cun nupi ṭhit tikah kawi kha rak i tlaih si. Le maw zong cu ṭhiamṭhiam chiatni ṭhatni i hrawm dingah maw kha pakhat te in i tlaih si. Atu chan balte ah hin kha kha amuru kha kha a thlarau kha a van fil kan van filter la kawi hna hi nupi kan ṭhit tikah pali panga hna kan i tlaih. Nu maw zong cu ṭhiamṭhiam kha kha rak si lem lo. Kanmah Lai nunphung taktak ahcun kawi kha pakhat lawng si, nu zong kha pakhat lawng si. Kha kha i pekmi le i chanhmi tete zong kha rak um. Man zong i manh phung rak si. Hei ti bantuk tete kha rak si. Cun kawi le maw pakhat kan hman ve nak si min auhnak ah atu i kawi cung kawi lin hei ti bantuk mu, maw hniang maw sui ti bantuk si. Pa caah kawi kan hman, nu caah min auhnak ah maw kan hman. Le hi zawn te van chim ka duhmi cu kawi timi hi mah nak upa kha kawi ti phung si lo. Mah ṭhirual le mah nak ngakchia lawng kha kawi tin auh phung si. A bana keimah na hi ukhar nin kawi el ka ti khawh, amah nak ngakchia ka si caah. Asinain hrahre hna nih hin aa ṭhirualmi kan si caah kawi el a ka ti khawh rih, aa ṭhirualmi kan si caah. Sihmanhsehlaw hrahre fapa nih khan keimah kha kawi el ti phung ka si lo. Le kha kha van thleidannak te mu. Cun dua zong hi cu ṭhiamṭhiam. Dua hi min can ah kan hman le a ka dua le cu hna nan lungdongh hei ti bantuk mu, ka dua le hi cu van ruat deuh ko hei ti bantuk ah khan dua hi kan hman ve ṭhiamṭhiam mi si. Thazaang peknak or siknak fainak kan hman. Ka dua le hna upa pipi hna i cuka hna i cuti zohchia um hna cu siknak si cu mu. Ka dua le zei kan ti hnga, nan lungdong hlah, van i hnek deuh rih ko, thazaang peknak mu ka bantuk kan dua hi kan hman ve mi si. Le dua zong hi a tlangpi in cun ka dua timi hi mah nak upa kha ka dua ti phung si lo. Mah ṭhi rual si lo le mah nak ngakchia deuh lawng kha ka dua, ka dua le ti phung si. Le atu kum van chim kha sila social media chan cu kan phan le catial dan zong kha phun tampi la kan caan he van vei ngai cang caah han hi te tu hi A donghnak kan van zoh ta lai mu. Le thawng kan thanh tikah hin thawng thanh kong an chim tikah thawng na thanh i bia nan hal ṭhan ahcun thawng thanh na thiam lo tinak si ti si. A ban ah nan Khrihfabu kong na thawng na van thanh hnga a tang ah bia van hal thluahmah ahcun na thanhmi kha tlamtling lo tinak kha si. Le thawng thanh timi ahcun hal ding um ti lai lo ti kha si. Kha lawng khan thawng thanh a hmaan ti kha si. Le khati thawng thanh a tlamtlin khawhnak ding ah khan anmah Mirang nih cun W pali le H pakhat hi hi thawngpang na ṭial tikah hi vial a tel lai ti si. Zeitik ah, zei ruangah, zeitin, khoika hmun ah, zeiti phun in hei ti bantuk maw kha pawl kha aa tel dih lai ti kha si. Le hi vial aa tel hi vialte aa tel lawng ah hin thawngthanhmi kha tlamtling ti khin ruah a si. Le hi vialte aa tel khawh lo hmanh ah a tlawm bik H pathum W pathum tal khi cu aa tel hrimhrim hau ti khi si le khakha cu van chim ah va kau pi lai i a tawinak in tahchunhnak ah mithi pakhat um hnga le hi mithi kha vanzang tlang biaruahnak maw zanak tlang biaruahnak an thanh hei ti ko su mu kha bantuk an thanh hnga le kha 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 an thanh mi ah khan hika hin Uikheng khuami Laitlang ah khua khan van ṭial cu mu le Uikheng khuami Lensing Lensing timi hi tampi hna um khawh si cu mu a ban ah Heidelberg hei ti bantuk cun cun Springfield hei ti bantuk hna zong hi Springfield hna zuat a tam ngai hi aw le Springfield ah Missouri hei ti bantuk mu Springfield nan ban ti hnga le Missouri in si ahcun bracket ah khin MO hei ti bantuk mu an state kha ṭial hau le hi Lensing zong an thei lai lo ti MI Michigan tinak ah khan Pu Duh Mang Pu Duh Mang kha an fiang sual David Pu nih tu zing October tu zing timi kha tu zing ah na thanh ko na khan thaizing an rel tikah cun thaizing i tu zing cu thaizing si cang cu mu khati a van lak lawh khawh caah khan October 25 timi te kha van thanh a ṭha bracket tal ah Suimilam ah pawpi dam lonak in mual a kan liam tak. 2025 August 20 le zeizat ah dak mu. Le break ah khan atu i kan chimmi zarhtani ma si nikhat ni ti hrawng hrang ka van fian ah khan an i manh le manh lo ding zong kha a fiang colh caw. Kha ca khan zarhtani cawn ni khat cawn ni thum cawn ni li ti bantuk kha mu break van ṭial zan lei suimilam pahnih a ruak vui a si te lai. Le hi ah hin van chap deuh khawh simi cu an ruak vuinak hmun ruak vui service pumhnak an tuahnak ding biakinn hei ti bantuk an Khrihfabu min hei ti bantuk zeitik ah thlam vui la khoika hei ti bantuk kha mu tam deuh van chap khawh a si. Le hi chim duhmi cu hi hi Khrihfabu i thawngthanh si lem loin tlang silo le khua khua i thawngthanhnak biaruahnak hna kan van ṭialmi si hnga le cucaah cun a umnak khua a fian hau a ho timi kha fian hau duhmang timi khan fian lo sual ah kan min hna thuat tuk tikah khan mu UN min le UN lo min hna an um tikah khan David pu van ti kha bantuk a fapa min maw pu min maw mu a tupa min maw kha bantuk van ṭial chih a caan a fiang cang a thih caan a fiang cang cun biaduh pawl nih an ka hal sual lai ti phan cia ahcun mu mithi van ti le cang ten zeruang a thi a zawt hmanh kan theih ṭung lo van ti colh kha si caw le kha bantuk ti um lo nak ding ah khan hal lengmang lo ding ah khan pawpi dam lo nakin ti ahcun a dih cang cu mu mual kan liam tak cun zeitik ah thlavui si lai timi te kha a van i fian ahcun hihi zakhat ah zakhat cun a tlamtlingmi thawngthanhnak si lai lo nain zakhat ah 80 hrawng mu zakhat ah 70 hrawng cu a duhmang a thihnak kong he pehtlai in cun thawng khi mi kha a thanh khawh cang hna. Hi hnu i biahal van duhmi hna kha cu tlawmpal tete hna a fale pethlan an um cu hei ti hrawnghrang mu khate hna kha cu va thanh hau ti lo khate hna kha cu va hal zong hau lem lo le hi hi thawng thanh na thanh duhnak cu duhmang hi a thi le ruak hum a duhmi cu ka hin ruak hong hum khawh si cuti cun si timi khua mi thawng i thanhnak tlang mi thawng i thanhnak kha va si hnga le hi tluk hrawng thawng thanh ah kha cun za Hiti nunak kha mu le Khrihfabu zong nih thawng kan thanh tikah meeting thawng kan thanh tikah mithi kong thawng kan thanh tikah thil pakhat khat program kan tuah lai ti kan thanh tikah a cunglei W pali le H pakhat hrawng hrak a tlin poah ahcun na thawng thanhnak kha tlamtling ti si. Thawng na van than le cangka te i a tanglei i biahalnak rat thluahmah ahcun kha na thawng thanhnak kha a chambau a tlamtling lo tinak kha si hnga mu. Kha si ahcun kan caan hi a van i tet pah cang rua ka ti. Minute 33 kan van kal la. Sine seh kan i lawm. Vial kha van si rih ne seh mu. Sine seh kan van i lawm ning cang te. Hese kan thiamnak dingah kan miphun nih kan neihmi ca a kan chimh i kan i lawm tampi kan hlawk ko la nai pakhat hmanh kha hlawk tuk le zeipaoh kha sine seh kan chimtu cu kan van i lawm le tu chuncaw kan ei lai chuncaw kan ei dih in khoi pakhat le vei si caah khan minute 30 la si law pakhat le 50 an cun van thok ṭhan selaw an van phan cang a kan cawnpiaktu zong Bethel Creek in an innchungkhar in hi ngandamnak kong kan cawng ṭhan lai le biapi tukmi a si cucu kan peh ṭhan te lai sini selaw kan van i lawm le section 1 se kan ca i pehtlai siseh tluang tein kan van cawn khawh kan van i lawm nan zapi zong lungtho tein nan van kai kho hna hi kan van i lawm timi chim ka van duh si ne selaw vei ah zeidang kan van chim ti la lo i thlacamnak tu kha mapui thla van cam ti law kan rawl cah nang nih nang su si bak ke rami na si la thial awk na ṭha lo. Thla kan cam. Kan bik tu kan pa hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Tuzing ah hi Lai ca cawnnak ah caan tlawmpal kan hmangmi cu na kan telpi tampi zong fiannak na kan pek ti kan hmuh caah kan i lawm. Tu na dawtnak laksawng na kan pekmi kan ei cang lai, kan ding cang lai. Kan pumsa caah a ṭha bik in nangmah i thlua kan chuahpiak ṭhan ko. A tang rihmi kan caan zongah nangmah nih kan umpi ṭhan. Khrih Jesuh na min pakhat lawm bacang lawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.